Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Здравствуйте, дорогие друзья, дорогие гости. Жакъа поэзиялъул театралда буго батӀияб дандчӀвай. Жакъа ниж дандчӀвалел руго щибаб анкьида цо-цо нухалъ хамис къоялъ хирияб магӀарул каламгун, хирияб магӀарул кечӀгун, магӀарул шигӀрабигун, магӀарул бакъмалгун нилъер халкъалъухъе ячӀуней. Халкъалда нилъги, нилъеда халкъги бичӀчӀизабизе гьоркьоб кьор лъурай гӀадин йикӀуней ПатӀимат МухӀаммадовалъул данде руссин буго жакъа. Гьаб данде руссиналъул магӀна буго, магӀна бугей магӀарулалъ магӀнаял соналги нахъе тун, цо жиндирго мегӀералде яхин. Дица абиларо чан сон, дица абиларо кигӀан заман. КигӀан батани, чи батаниги, гьеб буго гьелъул заман, нилъер заман, гӀадамазул заман, нилъер ракьалда гӀумруялъул заман. Цоги нухалъ ракӀ-ракӀалъ баркула, ПатӀимат, дуда юбилейги. Кьеги дие. Дица цо кӀиго рагӀи абизе гьечӀесинги. Хириял гьудулзаби, ПатӀимат МухӀаммадова нилъер адабияталъеги маданияталъеги цӀияй гӀадан гуро, гьеб цӀияб нахъе нилъер бакӀалде йиги, нилъер цадахъ йиги, нилъги ричӀчӀулей, нилъер кечӀги бичӀчӀулей, нилъер мацӀги лъалей, нилъер халкъги лъалей, нилъер гӀамалалдаги гӀадаталдаги аскӀой йиги, лъикӀаб ракьалдаса, лъикӀаб бакӀалдаса ячӀарай гъолъихъа, Сородица гьанир щвезегӀан нилъер аскӀой ячӀарай. МагӀарул нухги нахъе тун, магӀарул яхӀ-намусги цадахъ босун, магӀарул гӀакълуги цадахъ босун, магӀарул гӀанситӀоги цадахъ босун, магӀарул халкъалъул мацӀги цадахъ босун ячӀарай магӀарулай. Гьей, жинцаго абухъего, кколей йиго ичӀгояздасан цояй. Микьго яцги цо вацги гьарун руго гьезул хъизаналда Сородида росулъ Нуридинилги Салтанатилги хъизаналда. Гьелъул эбелги эменги росулъ лъалел, гьез кӀудияб къиматги гьабулел лъикӀал гӀадамал рукӀун руго. Гьез жидер лъималазеги кьун буго тарбияги. Амма нилъер жакъасеб юбиляралъ абухъе, гьелъие хириялъун хутӀун йиго гьелъул кӀудияй эбел Сурхай ПатӀимат. Гьелъ гьездасан щвараб бугила жиндихъ батани лъикӀлъи, жиндихъ батани бищун лъикӀабщинаб жо, Сурхай ПатӀиматидаса щвараб бугила жиндие абулеб буго ПатӀиматица. Гъороца бицунанила жиндир харбалги, гъороца цӀалулел кучӀдулги ахӀуланила, бицунанила нилъер магӀарул мацӀалъулги, магӀарул халкъалъулги. Гьеб кинабго нилъер лъала ПатӀимат цӀалана Дагъистаналъул пачалихъалъул университеталда. ЛъикӀ гьебги лъугӀизабун, тӀадвуссана магӀарухъе. 10 соналъ хӀалтӀана учительлъун. МагӀарул мацӀалъулги, рус мацӀалъулги, адабияталъулги, маданияталъулги учительлъун. Хадураз хадур цӀалана, хӀалтӀана Дагъистаналъул гӀелмабазул академиялда, мацӀазул, маданияталъул институталда хӀалтӀана. Гьелъ хъвана лъикӀаб, магӀнаяб, жинцаго тӀад хӀалтӀун, жинцаго цӀалун, жинцаго жиндаго бичӀчӀун, магӀарул мацӀалъул хӀакъалъулъ диссертация. ПатӀимат ккола филологиял гӀелмабазул кандидат. Цоги гьей йиго талихӀай эбелги, талихӀай кӀудияй эбелги, гьелъул буго росги лъикӀаб, лъималги лъикӀаб, живги разиго, изин авлиго хвалчилиго. Гьеб рахъалъги нилъеца гьелъие хадуб цебеги гьарила талихӀги рохелги. Гьеб бищун магӀарулаз абулеб жо, кӀудиял даран васал рохагийилан, битӀун ккагийилан. Гьелги битӀун ккун буго гьаниб жо бичӀчӀараб дида киноялъулъги. Хириял гьудулзаби. Гьаб жакъасеб данделъи буго гьаб нижер поэзиялъул театралда шагӀирзабазулги, лъикӀал-лъикӀал гьадинал магӀарул мацӀ, цогисеб мацӀги лъалел, поэзияги лъалел гӀадамазулгун дандчӀвай гьаби гьеб лъугьун буго заман-заманалдасан такрарлъулеб, заман-заманалдасан гӀадамазе бокьараб иш. Гьединлъидал гьаниб залалда цо батӀияб миллаталъул гӀадамалги ругелъул цо кӀиго-лъабго рагӀи гӀурус мацӀалъ абизе. Дорогие друзья, всё, что я говорил на аварском языке, ничего плохого я не сказал про Патимат и про вас всех. Я вас приветствую всех в этом зале и хочу сказать, что это очень такой по-другому этот вечер сегодня мы организовываем, потому что участником этого вечера является телеведущая наших аварских передач, которая ежедневно ходит в каждый аварский дом с аварским языком, аварской душой, аварской песней, аварскими танцами, аварскими мелодиями, ну, всем тем, что дорого народу. И это очень важная для нас передача. И мы очень рады, что в этом зале присутствует генеральный директор РГВК «Дагестан» Ирина Алиевна, которая нас всегда поддерживает и всегда, всегда рядом с нами. Мы ей это благодарны и говорим спасибо. Патимат закончила Государственный университет дагестанский, потом работала учителем 10 лет, потом в Дагестанском научном центре работала, написала диссертацию, кандидат филологических наук. Сейчас работает автором, ведущим нашей телепередачи на аварском языке. Во всех отношениях человек достойный. И у неё сегодня юбилей. Юбилей. И она поднялась на ту первую гору. Пусть дальше и дальше поднимается, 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 ещё столько же, насколько она сегодня поднялась. Мы её от всей души поздравляем. ГьабсагӀат гьаб нилъер вечер байбихьилалде Патиматица абуна, жинде кидаго вокьуланила Расул ХӀамзатовги гьесул асаралги, гьелдалъун жинде вокьиланила гьаб кинабго байбихьизе, исана Расул ХӀамзатов гьавуралдаса 85 сонги тӀубалелъул, гьесул гӀакъилдасанги, гьесул цӀаралдасанги, гьесул кечӀалдасанги. Гьединлъидал гьабсагӀат Расулил ракь рагӀизе залалда. Жеги мацӀ лъалареб лъимаца гӀадин, дица цо батӀаго бутӀа-бутӀа ккун, щурула, ула, ахӀула дур цӀар цин дагъан, цинги Дагъистанилан, Дагъистан. РукӀана, рукӀана, рукӀана чагӀи, чодаса руртана цӀакъ гӀолохъанго. ГӀурул лъим гьекъолел чундул рихьиго, гьезул чурхдул дида ракӀалде щола. РукӀана, рукӀана, рукӀана чагӀи, чабхилъ тӀупарал гьел кьерилал васал, гьал кьурулсиязде балагьаравго, гьезул кьвари дида ракӀалде щола. РукӀана, рукӀана, рукӀана чагӀи, чирахъал кинигин свана иргадал, цӀвабзазухъ балагьун, цӀаяхъ балагьун, гьезул берал дида ракӀалде щола. РукӀана, рукӀана, рукӀана чагӀи, рагъаца, ругънаца, мехаца ана, мугӀрул иццул лъарал къунил рихьигун, гьезул къисмат дида ракӀалде щола. РукӀана, рукӀана, рукӀана чагӀи, чилъидал сангарахъ сукӀарал лугбал, берциналщиназул гъунил хӀолаби, хӀайранал иццазда чӀвараб гьагаб цӀер. Гьайбатал гъутӀбузул гъун унеб тӀамах, гъол гӀадал гьареги гьанжесел лъимал. Гьал панаял кучӀдул ахӀулеб мехалъ, кидаго дида гъол ракӀалде щола. Дуне гъолгун руго, гъол. дунгун гьечӀо. Гъорехун аразда нилъ рихьуларо. Дун гъозухъе ина, гъозда цадахъ дун цо-цо гьудуласда ракӀалде щвела. Гьанже цоцазда гьарила ПатӀимат МухӀаммадова. Салам, хӀурматиял гьалбал. Добрый вечер, дорогие друзья. Дун цӀакъ йохарай йиго жакъа нуж киналго гьаб берцинаб Горсвериде ракӀариялдаса. Дие бокьун буго нужее кӀудияб баркала кьезе, нужерги заманги тун, хӀалтӀиги тун, рикӀкӀада сапаралдаса рачӀаразеги, гьанир ругезеги киназего. Нилъер умумузул аби буго, хабар къокъаб, къадар халатаб батагиян, ригьин гьабулеб мехалъ абула гьедин. Жакъа дие абизе бокьун буго, хабар къокъаб, кучӀдул гӀемераб, нужееги, нижееги киназего пайдаяб батагиян гьаб къасисеб шигӀрабазул сордо. Расул ХӀамзатовасул 90-абилел соназ хъварал кучӀдул руго дие бищун ракӀалъе асар гьарулел кучӀдул. Гьеб букӀана нилъер улка бикь-бикьараб, нилъер улка биххулеб заман, 20-абилеб гӀасруялъул 90-абилел сонал. Гьеб кодоса унеб бугеб улкаялъул, миллаталъул пикру гьабулаго ракӀ бакъван вукӀана мунагьал чурав Расул ХӀамзатов. Гьес хъвана жиндирго тӀехьалда гьеб ракӀунтиялъул асарал. Дие бокьун буго гьеб тӀехьалдаса цо чанго кечӀ нужее цӀализе. ТӀоцебесеб кечӀ халатаб кечӀ буго, кин бугониги гӀенеккизе бокьилаха нуж киналго. РачӀа занал чӀвазе, къарал иццазе, бецлъарал беразе магӀарул лъидул. Къулилин къотӀарал гъутӀбузде тӀаде гъурараб берцинлъи Дагъистаналъул. РачӀа зигар базе нилъер хӀоразда, цоял хӀабур гъарал, цоял хӀарщлъарал. Къварилъи бикьилин гӀицӀал мугӀрузде, цо-цо балеб гӀазу чӀегӀерлъун буго. Рехилин хутӀарал тӀогьол квацӀаби, Каспидал гьел чолел карачелалъе. МугӀрул тӀалъиялъул гвангъараб матӀу, мун гъурарабщинаб гьал цо гъачагъаз нарт бахъулебилан бихъана дур чехь. Духъе унел гӀорал гӀодаралщинал, гьанже заманалъул кучӀдузулъ гӀадин, цо килка хутӀана, гьебги гӀоларо. Урдилин лъукъараб ччугӀида хадур, чорхолъе загьру тӀун тӀагӀинабураб, гӀодилин роржарал хӀанчӀазда хадур, хӀинкъарал руссине Дагъистаналде. РачӀа занал чӀвазе, чӀварал меххазе, чӀанда хабаралда арал соназе, чӀамучӀал гьерсирал собраниязда, цоцазулъ дагӀбадун рарал сагӀтазе. РачӀа къварилъизе хъахӀал надазда, гулла речӀчӀун чӀварал чӀухӀарал чуяхъ. Бищун чорхол чӀоло битӀарал гьезул батӀияб улкадул долараз анин. РачӀа хоб бухъизе нилъер чагӀазул, чияхъего хьвадун билараб ботӀрой. Доб Самуралъул лъукъарал рохьал, доб Астраханалъул судулеб залив. Кинал ермолабаз, Паскевичаца гьал заводал рарал загьрудал цӀурал. Бице, цӀолбол гъабу, дур багӀараб бакъ гьекъезе бегьулищ, хӀинкъулин гьанже. Вай, дир гьудулзаби, дир гьудулзаби, гьури щиб рахъалъан пулеб бугеб гьаб? Нужер хисардулел гьал сверабазул сариназул бакъназ бицуна дида. Вай, дир гьудулзаби, дир гьудулзаби, Дагъистаналъул гӀор кибе чвахулеб? Чвахияз росулел иссинал ччугӀбулъ чанги лъалев гьалмагъ вихьула дида. Гьал телевизоралъ Трибунасда тамаша, бахӀарзал гӀемерлъарал куц, гажал гъураралго гъалбацӀил кӀалдир кверал гьесардулел гьарзалъарал куц. Минаби рахъарал авлахъазда гьаз гьурра ахӀулеб куц цере рилълъайин, гӀундузде щурун цин цере кӀалъачӀел гьал трибуназда гьазул ахӀи-хӀур. Вай, дир гьудулзаби, дир гьудулзаби, гьороде бадире роржуна цӀумал, гьанже гьел къанагӀат рихьула дида къотӀкузул гӀемерлъи кочӀохъабазулъ. Вай, дир гьудулзаби, лебалаб ччугӀа чвахиязде данде уна кидаго, гъалбацӀил кӀалдире кверал регьулел, гъолъул квачӀги бугин кӀочеге тоге. Цингиги хал гьабехъа хӀилаб зодихъ, хъвахьараб хъахӀаб моцӀ бугин хедолеб, долда бихьанщинаб, долда лъанщинаб, щибго ургъел гьечӀеб унеб буго доб. Я хочу представить слово с большим удовольствием генеральному директору РГВК «Дагестан» Елене Алиевне Тагировой. Спасибо большое. Для меня это большая честь стоять на этой сцене. Спасибо, Магомед Ахмедович, что вы тоже всегда с нами, Театр поэзии. Ну, я хотела поздравить бы Хатимат. Хатимат очень талантливый, очень красивый, очень душевный человек. И я считаю, что Хатимат, вот, она вносит просто бесценный, неоценимый, бесценный вклад в развитие аварского языка, сохранение этого языка в нашей республике. Потому что я даже не представляю себе, если вдруг в один день передача на аварском языке перестанет существовать на РГВК «Дагестан», да? Если вот в какую-то неделю вот мы не услышим Хатимат с её речью, с тем, как она читает стихи, так вот мы сейчас услышали даже, мне кажется, что даже те, кто не знает языка, вот это её речь вот пробирает просто, вот, да, она хватает за душу, и мы, каждый из нас понял, о чём речь. То есть это надо иметь такой талант, надо иметь такое умение. И я благодарю Хатимат, благодарю обстоятельства, эту жизнь, что мы вместе работаем, что Хатимат в нашем коллективе, потому что это на самом деле очень светлый, очень добрый человек, очень отзывчивый человек и человек, который всё делает искренне, да, то есть она работу свою делает искренне, она радуется искренне, она людей встречает искренне, то есть у неё нет каких-то вот двойных стандартов, да, как у нас сейчас где-то вот есть в обществе, она очень искренний человек, и дай Бог каждому из нас вот столько же позитива, сколько позитива в душе у Хатимат, сколько позитива в жизни у Хатимат, потому что Хатимат и на работе, и если даже какие-то ситуации, она всегда говорит: «Всё будет хорошо». Так что у нас всё будет хорошо. Спасибо большое. Спасибо, Елена Алиевна. КӀел чӀахӀизе буго ГӀали-ХӀажи МухӀаммадовас. ХӀурмат, баркула юбилей. 9 марталда передача бахъулеб мехалъ дида бихьана дур хӀалтӀиги, бащдаб сагӀаталъ бахъулеб передача бахъизе, дуца гьабулебщинаб хӀалтӀиги, бахъулебщинаб цинги, дур бугебщинаб рекӀелахъеги. Гьелдаса нахъе дуца нагьу чуру гъалбацӀал аралдаса нахъе гьаб магӀарул передача гӀодоб бортизе течӀо. Гьелъухъ дуе нижедасаги, нижер лъеберго жамагӀаталдасаги баркала. Гьанже цо дагьал къокъалго кучӀдул расулел. Нилъни щиб? Нилъеца араб мехалъул, бухьинчӀеб цо гьумер гьоркьоб биччачӀо. Гьелъул гуро ургъел нилъ хисулеца. Хадуб кинаб кечӀдай ахӀизе бугеб? Нилъни щиб, нилъеца нахътараб нухда биххичӀеб, кьвагьичӀеб цо кьо хутӀичӀо. Гьелъул бицинаро хадур рачӀунел, хутӀиладай къватӀиб ханжар цӀачӀого. Машгьурлъи. БачӀунге машгьурлъи чӀагоязухъе. ЧӀван рехулин дуца чӀагого инсан. БачӀине бегьила мун хун хадуса, хваразулъ лъилниги жахӀда кколаро. Хварал чӀаголъизе гьарула дуца, гьезул гӀумру даим цӀунула дуца. ГӀумру. ЦӀакъ гӀажаибаб жо буго гьаб гӀумру. ГӀемер кьерал руго жиб-жиб къоялъул. БачӀуна къварилъи цо рогьалида, цинги рохел бачӀун мехтула дир ракӀ. Цин вахинавула борхатаб гохӀде, цинги гамачӀ гӀадин рехула гӀодов. Цин къвакӀизавула къараб магӀ гӀадин, цинги къакъа шашан гьавула тамах. ЦӀакъ гӀажаибаб жо буго гьаб гӀумру. БухӀулеб, бухӀулеб, бухӀулеб буго къояца, сардаца, саназ гьинал ракӀ. БухӀун бахъунареб, цӀаги сунареб. Сундулдай мун гьабун бугеб гьинал ракӀ? РуссинчӀо рагъдаса гӀемерал васал, гьудулзаби, вацал, дирго гӀагарлъи, гьезул хивалаца, гьезул пикрабаз, пашманал ургъелаз бухӀана дир ракӀ. Къаси сарадидаги сапараздаги. Сарин гьабулелъул бухӀула дир ракӀ, сариназда цадахъ, дир хирияб халкъ, дица дуе кьола карансуниб ракӀ. БухӀулеб, бухӀулеб, бухӀулеб буго къояца, сардаца, саназ гьинал ракӀ. БухӀун бахъунареб цӀаги сунареб, сундулдай мун гьабун бугеб гьинал ракӀ. Баркала. Хириял гьудулзаби, нужеда рагӀанаха, нужеда бичӀчӀун батила щивасда щиб жо кколеб бугеб поэзия. Кида цӀаланиги, кин цӀаланиги, щиб заманалда цӀаланиги, щиб бакӀалда цӀаланиги, щиб рахъалда цӀаланиги, гьаб ХӀамзатил Расулил рагӀабазулъ буго тӀубараб дуниялалъулги, гӀаламалъулги гӀелмуги философияги. Гьале гьадинал сардаз, гьадинал къояз нилъеда ракӀалде щвезе щола гьал. Дир ракӀалде ккола гьаниса батӀи рачӀарал нилъ киналго рокъой щварабго ХӀамзатил Расул тӀехьги босун гьеле тӀаде къулелилан. Щайгурелъул ахир заманалда нилъеда нилъго кӀочон туно, цӀализе кӀочон туно, тӀахьалги кӀочон туно. Гьанже нилъ ккун ругилан ккола цо-цо мехалъ нилъерго мацӀалде буссине гьабизе кколел гӀадамал. Гьединлъидал ХӀамзатил Расулги, МахӀмудги, цогидалги магӀарул шагӀирзаби нилъее кидаго кумекалъе рукӀана, рукӀинеги руго. Гьединлъун йикӀана нилъер Фазу ГӀалиеваги, Дагъистаналъул халкъияв поэт. Гьедайцин нилъеса ана, амма шагӀир нилъедаса анагӀан гӀагарлъи вукӀуна, гьевги жакъа рекъалде щвезе бокьун ватилан. Фазу ГӀалиева. РагӀи. Фазу Алиева «Слово». Мне кажется, само название стихотворения, оно много говорит. Цо кӀудияб рагӀи, кӀудияб гамачӀ, ракӀги гӀодобе цӀан гӀунун чӀун буго. ГӀемерал сонаца хӀалбихьаниги, хӀеккунеб гьечӀо гьеб сунданиги гъорлъ. Вай, гьардарав Аллагь, дир кӀалдиса араб бугищ гьединаб? Батани, гьарула мун, тӀаса лъугьа, гьеб рекӀелъ бугесул бигӀине гьабе. Гурони кӀеларо сират бахине, бакьулъе щвелалде гъоркье йортила, боркьараб цӀа дуца даим юхӀизе, рухӀги цӀицӀи гьабун цӀад лъугӀичӀого. Дие гьаб рагӀиялъ кьунщинаб гӀазаб кьуни щиб гьабилеб цойги чиясе? Гьаниб Фазулги цӀализе босулеб. Дица дирго васазе сабабал хъвазаруна. Хъварал сабабазда дун даимго божулаан. Дихъагоги камичӀо кидалго цӀунун руго, кодор гьел ругеб мехалъ ракӀ парахат букӀуна. Аллагь, къойил квер бакъун, къабуллъаги сабаби, цо дир васазе гуреб, тӀолго Дагъистаналъе. Дуниялалъул халкъазе рекъел цӀунун хутӀизе, тӀаде щолел балагьал нахъе чӀвазе ратизе. Аллагь, мун гурхӀун цӀуне цӀа гӀадал гӀолохъаби, цӀадул бухӀиялдаса, рухӀарал гулбуздаса, гумицин гьалаглъулеб гьалагаб лъибалдаса, нух къосун мекъи кколеб мекъаб рагӀалалдаса, рагӀи хӀунчун хучулел хвалчен ханжаралдаса, мекъаб макруялдаса, квешаб хиялалдаса, хиянаталъ рехулел рухьарал кӀичӀаздаса, чӀужугӀадан гуккулеб гӀамал-пишаялдаса, гӀадамазукьа къолеб къабихӀаб ишалдаса, иш тӀубазе кӀолареб кӀалцӀураб рагӀудаса, инжитлъиялде цӀалеб цӀуяб гӀамалалдаса, цӀа кӀалдиса пулаго гьерсал рициналдаса, бицун божи гьабураб гьурщун биччаялдаса, Бидул гӀагарлъи бичун чед балагьиялдаса, балагьазулго эмен гьекъел мехтелалдаса, нухда къадарал ратун къо-нух бигъиналдаса, къватӀиб гӀажал дандечӀван гӀумру къокълъиялдаса. Релъанхъилаго гьанир гьарурал мунагьазул, гьирал хадуре хъирхъун хобалъуй иналдаса. Аллагь, дуда бихьула дир ракӀалъул бацӀцӀалъи, цӀуне сабат-дарулъун дуца гьал гӀолохъаби. Хириял гьудулзаби, гьанив нилъер залда вуго Болъихъ районалъул бетӀер МухӀаммад Фатхуллаев. Прежде всего я хочу выразить большую благодарность, значит, коллегам, друзьям, всем тем, кто сегодня организовал этот вечер. Большое вам спасибо. Всех благ, удачи, успехов во всех ваших делах. Спасибо. Мне очень тяжело сегодня говорить. Почему? Потому что, с одной стороны, она моя племянница. Очень хорошо. А глава района мне очень легко. Понимаете? Горцы говорят, надо хвалить девушку, чтобы быстро её замуж давать. Мужчин обычно в горах не принято хвалить. Я думаю, что сегодня здесь будут сказаны самые добрые, самые приятные, хорошие слова в адрес моей племянницы, моей землячки, жительницы Ботлиха. А теперь по-аварски можно, да? Салам алейкум. Гьанир ракӀарун руго жакъа бищун Хатиматие хириял, ракӀцоял, бищун рихьизе бокьарал бихьинал ва руччаби. Дир йиго 13 племянница. Дун сон ургъулев вукӀана, кинал рагӀабилда дица Хатиматие абилилан. ЦӀакъго переборщить гьабуни, магӀарулаз абизе бегьула, гьав уже бетӀер хъалъараб маха, асул оши бетӀер хисун бугеб. Племянница гӀемер еццун бугеб. Цогидал рахъалъан дун ургъулев вукӀана, гьай еццани 12-его обижаться гьайилан. Гьелъ дица халат абизе гьечӀо. Гьей 13 дир племянница гьоркьой Хатимат лъугьана публичный адам. Гьелъул рахъалъан гьаниб абуна, значит, Магомед Ахмедовичас, не только дун, дир росу, районго, магӀаруллъиго чӀухӀараб буго Хатиматил каламалдасаги, Хатиматил передачаялдасаги. Цебе гӀолохъа, ниж гӀолохъанаб маха, магӀарул мацӀ лъазе лъимал ритӀулай магӀарухъе школьный каникулазда. МоцӀ кӀиго моцӀалдаса нахъруссун гъол рачӀулай, эбел-инсудаса лъикӀ магӀарул мацӀги бицун. Гьанже эхеде ритӀула внукал, внучкаби, дура ругез гӀурус мацӀги малъун нахъе рачӀула. Щай гъоб гъудин кколеб бугеб? Дица абуна жакъа как глава района. МагӀарул мацӀ школазда малъула 6-6 сагӀат. Цебе щуабилеб класс лъугӀизегӀан киналго дарсал малъула магӀарул мацӀалъ. Гьелъ битӀараб абунани, анкьида жаниб хамис къоялъ Хатиматил каламги, Хатиматил передачаги рагӀинчӀони, магӀаруллъи мискинлъизе буго. Щай гурелъул мацӀ, рахьдал мацӀ, гьеб буго бечелъи. Общество букӀуларо мацӀги гьечӀони, религияги гьечӀони, культураги гьечӀони. Гьеб лъабго составляющий буго общество, обществолъун букӀизе ккараб. Конечно, мацӀ нилъеца кӀочон толеб. Гьелъ дие бокьун буго, значит, телевидениялдеги, гьезул коллегабаздеги, коллегабазде кӀудияб баркала кьезе, щай, жиб-жиб мацӀалда буго, жиб-жиб нилъер миллаталда. Значит, камойгиги нилъей гьагъадинал передачабиги, цинги магӀарул мацӀги, магӀарул гӀадатги, магӀарул яхӀги, намусги бицун нилъер бачӀунеб гӀелалда жодор умумузул история кӀочинчӀо бугеб. Гьеб историяги лъазе жодор рахьдал эбел-инсуца кьураб къагӀида лъазе. Гьединаб передачаялъ дида ракӀалда ккола лъие кумек гьабила. Жакъа дун как глава района, как органы власти гьабизе ккола кинабго жо, рахьдал мацӀал школазда букӀине кколеб къагӀидаялъ кьезаризе. ГьечӀони нилъер мацӀ тӀагӀизе буго. МацӀ тӀагӀани, нация, народ тӀагӀула. МацӀал гӀемер лъазе ккола. Киналго гӀемер мацӀал лъарагӀан чиясул бечӀелъи буго. Но жиндир эбел-инсул мацӀ лъаларев чи, гьев чи гьечӀеб буго. Дун чӀого вачӀунев дица бицинчӀин абунаха, значит, кив Камил Ардашев, дир помощник, магӀарулаз дила ургьдул кьоларин абун. Цере кьолел рукӀинчӀо, гьанже кьола. Значит, тӀоцебесеб иргаялда, значит, почётной грамотой награждается Магомедова Хатимат Нурудиновна, там районалъул бищун кӀудияб награда буго. Похвалить я не могу. Приветственный адрес. Дуе бокьани цӀализе буго, бокьичӀони куцго цӀализе буго, гьаниб дир ракӀ. Да. Уважаемая Хатимат Нурудиновна, от имени жителей Ботлихского района и от себя лично сердечно поздравляю вас с юбилеем. Ваш жизненный путь, целеустремлённость и неиссякаемая энергия являются образцом для подражания и служат всем нам вдохновляющим примером созидательного труда и преданности избранному делу. Особо следует отметить вносимый вами вклад в сохранение и популяризацию богатой и многообразной культуры народов Дагестана. Высокий профессионализм и талант снискали искреннюю любовь вам множества телезрителей и поклонников аварской поэзии. Ботлихский район является частицей нашей республики, имеющей замечательное культурное наследие и ставшей родиной многих талантливых людей, в числе которых вы занимаете почётное место. В день вашего юбилея позвольте выразить вам огромную благодарность за многолетний добросовестный труд, за всё доброе, полезное, что сделано вами для родного края. От всей души желаю вам крепкого здоровья, оптимизма, счастья, дальнейших творческих успехов. Я просто от себя, раз вышел вот сюда, хочу сказать, после вашего выступления, после этих замечательных, прекрасных стихов, то, что вы человек очень скромный и обаятельный, это видно невооружённым глазом. Талантливый человек, говорят, во всём талантливый. Не знаю, сможете ли вы там войти в горящую избу, остановить скакуна, не знаю этого. Но глядя на вас, столько женщин прекрасных, горянок вот здесь сидят, мы хотим вам, женщины, в лице вас сказать огромная благодарность, большое спасибо, мы вас очень любим. Хирияв МухӀаммад. ЦӀакъ битӀараб жо абун, цӀакъ битӀараб жо абун. Гьедин, нужеда гӀемер, нужеда бараб буго, гӀемер районалъ бутӀрузда бараб буго. Халас гьалилей. Руго Расулил эбелалда хъварал гӀемерал кучӀдул. Цониги шагӀирги ватиларо эбелалде назмаби хъвачӀев. Бокьун буго эбелалде гьабураб Расулил кечӀ нужее рикӀкӀине. Гьеб кечӀ дида дун гьитӀинаб къоялдаса нахъе ракӀалда буго. Гьеб ахӀула нужеда гӀемерисез ракӀалдеги бугеб батила, мунагьал чураяв авар театралъул бетӀерав режиссёр СалихӀ Имагъуловас, гьединго мунагьал чураяв МухӀаммад ГӀумаровас ахӀулаан гьеб кечӀ. Эбел. Эбел, кӀочонаро гьитӀина мехалъ. Дун къватӀахъ кватӀигун кидаго дуца. ГортӀалъун толаан бакараб чирахъ ва къирун толаан къачӀого каву. ВачӀунаан рокъов, кьижулаан дун, кьурулаан дуца гӀодобе чирахъ. Ялагьулаан мун, къан бугищ нуцӀа? Къулулаан тӀаде сордо лъикӀ васе. Сонал ана, гортӀа чирахъ кенчӀана, дур васаз иргадал росу нахътана. КвегӀаберзул магӀу кваранаб квералъ, кигӀан гӀемер балъго дуца бацӀцӀараб. МугӀрузда сверана сурмиял накӀкӀал, ракӀ бекун пирхана мех-мехалъ пири. Цоял васал ана руссунарелъуй, цогиял кватӀана духъе руссине. Эбел, дир соназул гьал сверабазда дида росу цояз бицунеб буго, дуца рогьинегӀан гӀагараб гортӀа, гӀодой кьуруларин бакараб чирахъ. Дуца гьанжелъигӀан къирун тун ругин къачӀого каваби васаз рагьизе. Мун ялагьунигин кватӀарал лъимал кидадай руссинел жидерго гъасде. Дир хирияй эбел, ала, дир иха, нухаз рахсаз гӀадин вухь-вухьана дун. Ана гӀолохъанлъи митингазда дир, хъуй-гьурра гӀемерал, пикраби дагьал. Черхалдаса бетӀер батӀалъуни щан, гьебги квераца ккун ватула гьанже. Дирго сураталде тӀадеги къулун, къойил тушман гӀадин вагъула гьебгун. Дица балъго, эбел, кваранаб квералъ квегӀаберзул магӀу бацӀцӀуна сардилъ. Дун вачӀина духъе, вачӀина духъе, чирахъ гӀодой кьурун, кьижа, дир мискин. Щвела дун росулъе, щвела рокъове. Къирун тараб каву къай, дир хирияй. Кида гьеб букӀинеб, кватӀизе гьечӀо. Каранда ракӀ лъурай, сордо лъикӀ, эбел. Жакъа дида дунго хванилан ккана. Каранда квер лъуна, ракӀ чӀун батана. Хварав дун гӀаздалаб авлахъалдасан дихъго гӀодилаго вуго вачӀунев. Сухъмахъ нухалдасан дирго гъуждузда дица дирго мали буго баччулеб. Хабзалахъги сверун цо ракьанлъуда дицаго дие хоб буго бухъулеб. Дица дунго вуго жакъа вукъулев ва дидего тӀаде буго ракь хъвалеб. ГӀазу балеб буго дир заниялде, зуноде къулун дун вуго къваридго. Ва дида рагӀула гьалмагъзабазул пашманаб зигарде дун хванин абун, жегиги церехун дун какаразги камидал дие рецц буго гьабулеб. Гьаб дирго бадисан дидаго хадуб магӀил гарал руго гирун рачӀунел. Амма кӀолеб гьечӀо бичӀчӀизе, лъазе, щай гӀодилев вугев дун гьабсагӀаталъ. Дие разе щвечӀел, хехго лъугӀарал, хиялалъ хутӀарал дир соназухъищ? Яги дица рарал, гӀадада арал гӀумрудул тӀадагьал дир соназухъищ? Дие хъвазе щвечӀел, лъугӀизе кӀвечӀел, мацӀалда цӀорорал дир кучӀдузухъищ? Яги дица хъварал, дида кӀочарал, кӀалдиса рортарал дир кучӀдузухъищ? Дун хванин абунищ дун пашман вугев? Яги дун хвечӀого чӀаго хутӀунищ? Сундухъ дун пашманго гӀодилев вугев? ГӀасу балеб буго дир заниялде. Баркала. ТухцӀузул квацӀиги ккун бехерун вачӀунев. Киведал ине рукӀана, гьалев вукӀуна гьав залда, пожалуйста, Денга Халидов. Салам алейкум. Хириял гьалмагъзаби. Дун цӀакъ вохарав вуго, жакъа ХӀатиматил гьаб вечер гьадин берцинго, гьадин ракӀ биччан унев вугеб. Ай, дие гӀагарай яс ккола, нижер кӀудияв инсул дугьа щодродаги гӀагарлъи буго, дунги гьазул рокъов щварав чи вуго, нахъул эмен вукӀана гьайбатав бихьинчи, учитель, Маршакил, цо том подарить гьабун гьес дие 50 сон цебе. Где-то 61-м году дун нижер гӀагарлъиги бачун дура берталъун арал чагӀи рукӀана. Гьединаб гӀагарлъи буго КӀаратӀаги, Щодродаги, гьединлъидал не только Фатхуллаев МухӀаммад может гордиться своей племянницей. Мы тоже ею гордимся. Я от имени всего каратинского джамаата её поздравляю с юбилеем, от имени наших родственников поздравляю. Мы вас уважаем, любим и смотрим эти передачи. А смысл для этого творческого вечера в том, что она является продолжателем благородного дела сохранения языков и культуры. Она вкладывает душу, вы вкладываете душу, ваш коллектив вкладывает, чтобы наши дети, всё-таки наши внуки, не отрывались от материнского языка, от материнского молока. Творческих успехов вашему коллективу и тебе, Фатима. Казбековасул бетӀер ХӀажимурад Мусаев. Добрый вечер, дорогие друзья. Жакъа нилъ гьанир ракӀарун руго гьанир нилъер ХатӀимат кӀодо гьаюн гьалъул юбилейный вечералда. Дие бокьун буго гьелда баркизе тӀоцебесеб иргаялда дирго рахъалъан, хадусеб иргаялда киналго нижер Казбек районалъул житарунги гӀадамазул рахъалъан ракӀ-ракӀалъ ХатӀиматида баркизе. Жакъа къо жаниб гьелъ гьабулеб хӀалтӀи буго, гьеб жо кӀудияб хӀалтӀи буго. Щай гурелъул гьаб дир коллега Фатхуллаев Магомедович абуна, гьанчи нилъер лъимада, городалда, хасго житарун лъимада мацӀ лъалеб гьечӀин. Гьанчи гъоз гӀемерисез тӀахьалги цӀалуларо, а жакъа ХатӀиматица гьабулеб хӀалтӀи магӀарул передачаби, передачабазда жаниб бихьизабулеб бугеб нилъер умумузул культурабиги, традициябиги, кин гъол житарун рукӀаралги. Жакъа цинги гъоб интернетин абураб гъоб пространствоги бугелъул, гӀолороги гӀолохъаби гъора жаниб гурун рукӀунаро, но нилъер возможность буго жакъа гъоб нилъер лъимадаги, лъимаз лъимадаги рагьун, гьале гьадин передачалъухъ балагьин гӀакӀ абизе нужеца тӀехь цӀалулеб батанхъ. Гъолда даб гъозул щиб гьабураб буго. Гьединлъидал, ХатӀимат, баркала буго дуе. Казбек районалъул представитель гьанже жакъа цӀакъго гӀемергоги руго рачӀун, нижее гьединан мун йокьизеги йокьула, гьедин нижеца мун кӀодоги гьаюла, цониги значительный мероприятие нижер ХатӀимат Магомедова янчӀогун районалда инеги унаро, гьеб кинабго магӀарул хӀакъалъулъ магӀарул передачабазда бихьизеги гьабул кидаго. Цоги нухалъ баркула, кьеги сахлъи дуе, лъималазда, кинабго дур гӀагарлъиялъе. Казбек районалъул гӀадамаца мун кидаго поддержать гьаюлаан, гьайизеги йиги дальше. Баркала. Цодал шапакъаталги руго, гьадинаб почётная грамота. Награждается Магомедова Хатимат Нурудиновна за многолетний добросовестный труд и активное сотрудничество с администрацией муниципального района Казбековский район. ХатӀиматица нижер цо росдал передача бахъун букӀана, «Алмахъ росо», лъабго передача бахъана общий, но жеги рахъизеги хутӀана, гьанчи «Алмахъ росо» абун цебего старинный росо буго гьеб, гӀемераб событиябги рукӀараб, гӀемераб кӀудияб историяги букӀараб. Имам Шамилил заманда гьеб росдал главаяс хӀукму гьабун буго гьей гьайизе почётный гражданин селения Алмак. По уважительным причинам уже гьабун буго. Я приветствую вас всех. Ассаламу алейкум, мой Дагестан, мой славный Дагестан. Я, когда с Хатиматом познакомился 3 года тому назад, думаю, где же источник бодрости, профессионализма этой прекрасной горенки. Вот это механизм, главный механизм коллектива, где она крутится, оказывается в руках Елены Алиевны. Я вас впервые вижу здесь. Я хочу вас благодарить за этот патриотизм. Разрешите перед тем, как два-три слова сказать, вручить вам этот букет цветов. Я по-русски скажу, потому что нас снимают здесь. Вот эта передача неповторимая сегодня, которую мы сейчас проводим, она будет размещена в интернете. Я хочу, чтобы в доступном языке, чтобы весь мир увидел о том, кого мы приветствуем. 3 года тому назад я попал в эпицентр, когда Хатимат со своей бригадой приехала в мой родной селение Алмак, начала снимать. И какой-то наивный вопрос я ей задал. Я говорю: «Ну, зачем так стараться?» Сняли, ушли. Она очень грамотно, тонко, интеллигентно мне сказала: «Вы зритель, вы строгий учитель, — говорит. — Вы строгий, значит, судья. Поэтому мы должны свою работу профессионально выполнить». Хатима, дорогая, 3 года мы с вами дружим. Наша дружба превратилась в брата и сестры. Я объявил ее приемной сестрой. По той простой причине, потому что видел профессионализм. Я горжусь, что в моем родном Дагестане есть такие горенки. Я горжусь своей землей, горжусь Дагестаном. Если экскурс сделал 200 лет тому назад, наши горенки, как раз она вышла из тех недр, когда в 18 веке, значит, Надиршаха разгромили, переоделись женщины в мужскую одежду, и такую блестящую указали. В Первой Кавказской войне женщины наравне с мужчинами воевали. В годы Великой Отечественной войны много, значит, ушли на фронт Великой Отечественной войны. Наши женщины наряду с мужчинами воевали. В мирное время нормально эта тяжесть тянут эти единицы. Если бы, Хатимат, ваши родители были бы живы сейчас, то материнское молоко, которое она сейчас кормила вас, вот это молоко превратилось в океан поэзии, творчества Дагестана. Вы держите это, мы гордимся вами, гордимся. Удачи, всех благ. Я завидую, сейчас завершаю свое выступление, я завидую будущим поколениям нашим. Благодаря этой технике они увидят нас, как мы держим тяжелый груз нашей, значит, нашей эпохи. Вот так. Спасибо вам большое. Всех благ. Я сейчас, зная, я, конечно, не литературный работник, судьба меня определила совершенно другой отрасль жизни. Но, тем не менее, значит, я постараюсь быть немножко дикцией, быть похожим на Хатимат. Я привез три куплета, посвященных Хатимат. Авар миллаталъул цӀар борхай яс, Расулил ирс щварай шагӀир анищ дун, жакъа цо кеч дуе сайгъат гьабизе. Дир калмил мацӀалъул лъала, Хатимат, дуе къимат кьезе гӀеларо гьунар. Амма кинго ракӀалъ толев гьечӀо дун, цо баркалагӀаги дуе кьейин. Дол дур Алмахъ росдал цӀарги тарихги тӀолго Россиялда лъазе гьабунин. Дир баркала дуе, хӀурматги дуе, магӀарул яхӀ-намус рухӀлъун цӀунарай. 25 какги, культура лъайги бусурманчиясе Бичасул налъи. Мун гьеб цӀунулезул цебесеб кьерда кьучӀай магӀарулай, кьеги дуй талихӀ. Авар миллаталъул цӀар борхарай яс, цӀар чӀухӀун ахӀизе чӀаго тайги мун. Ниязбек Алмасги, нижер поэт Алмасги. Это ещё не всё. Сейчас основная программа. Наверное, я никогда так не спешил подписать документ Хатимату. По той простой причине, потому что это наша гордость. Наш совет, гражданский совет, вот. От имени, значит, я председатель Совета ветеранов отдела МВД России по городу Хасавюрта, Амар Зайнулладуевич. Вынес решение о награждении нашей, значит, прекрасной горянки Магомедова Хатимат Нурудиновну медалью «За ратную доблесть». Пусть эта награда перейдёт поколение в поколение. Я, когда Алмате вручал ей медаль, сказал о том, что эта горянка проложила мост дружбы и братства между Ботлихом и Казбековским районом. Удачи вам! Баркала, баркала киназего. Дагъистаналъул халкъияв шагӀир МухӀаммад АхӀмадов. Дие бокьун буго жакъа гьесул «Билараб ватӀан» абураб проза цӀализе. «Потерянная родина. Диалог с самим собой». Бице магӀарулаб. МагӀаруллъиялъул щиб духъ хутӀараб? Билараб ватӀан. Кинаб ватӀан? Дир росу, дир рукъ. Росу щиб? Дун гьавураб бакӀ, дир рекӀел кини. Щайха дуца дурго росу, дурго ватӀан билизе тараб? Замана, замана, замана. Гьелда буго кинабго гӀайиб. Заманалда щай дуца гӀайиб чӀвалеб? Дурго ракьги, мацӀги, ватӀанги, халкъги кӀочон тарав чияс. ТӀокӀаб лъидаха дица гӀайиб чӀвалеб? Дудаго чӀвай, дун гьечӀо. Щай? МацӀ гьечӀого, ракь гьечӀого, халкъ гьечӀого, ватӀан гьечӀого. Бице, щиб дуе жеги бокьулеб, ракьалда хутӀарав, талихӀ къосарав инсан? Дир инсул рукъ, билараб ватӀан, гьелъул зобал, гьелъул иццал, гьелъул мугӀрул кьураби. Щайха гьанже мун гьезда хадув гӀодуларев? Гьанже магӀарухъе, мугӀрузде тӀаде чвахулеб зобалазул магӀилъ буго дир гӀумруялъул магӀна. Гьанже динияб тематикаялдаса. МухӀаммад АхӀмадов, «ГӀарафат». ГӀарафат магӀарда бакъул багӀари, бицун бичӀчӀуларо, бихьун гурони, тӀад мусру жемарал жаназабилъун, заманаги кӀочон руго гӀадамал. ДугӀа зобалазде боржунеб буго, гьарес сверухълъиялъ такрар гьабула, такбир бачунезул къокъаби руго, къиямасеб къодул сурат бахъулел. ГӀарафат магӀарда бугеб багӀари, рагӀабалъ гьалдола, рекӀелъ гьел чола. ГьечӀо Аллагь гурев цогиги Аллагь, цо ритӀухълъи буго гьаб дуниялалда. Гьурмал кьер батӀиял, миллат батӀиял, БетӀергьанасул цӀар ахӀулел руго. АхӀуд рахъун унел ругел кинигин, киналго магӀарде гӀедегӀун руго. Бакъ бетӀералда тӀад рещтӀараб гӀадин, гӀадал нах гьалулеб къуватгун буго ГӀарафат магӀарда бугеб багӀари. ГӀадамазул чӀухӀи бухӀулеб буго. ХӀухьел угьулаго, Аллагьан щурун, щивав накабазде кколев вихьула. Гьанир бусурбаби цо миллат буго. Миллатазул мацӀлъун Аллагьасул цӀар дир рекӀелъан магӀу чвахулеб буго. Чилъун лъугьана дун ГӀарафаталда. Гьев Нилъеца рагӀи кьезе бокьун буго «Дагъистан» журналалъул бетӀер редактор, литературный критик, литературовед МухӀаммад ГӀисавалиевасе. Ассаламу гӀалайкум. МагӀарулазул кочӀоцаги, магӀарулазул адабияталъги данде гьабураб жамагӀат. Цо дагьаб дун гуккараб гӀадин жо ккана, поэтическая тетрадь абун рагӀун букӀана, дида Хатиматил гьабураб къо букӀин лъачӀо. Гьанже гӀезегӀан жо тӀаса лъугьараб дуниял буго, гьабги лъугьине батила. Кин бугониги, дие ракӀ-ракӀалъ баркизе бокьун буго Хатиматида гьаюраб къоги юбилейги. Гьалъ щибаб хамиз къоялъ рагӀи-рагӀи ккун, пасихӀго, гӀужилго, магӀнаялда камилго щивав магӀаруласухъе щвезабула магӀарулазул гӀумру, яшав, рукӀа-рахъин, пикру, асар. Гьелъие гьунар къваригӀуна. Нилъер гьунар тӀокӀав заман щвелалде арав ГъазимухӀаммад ГъалбацӀов хисун, гьединай пикруги камилай, мацӀги пасихӀай журналист ячӀунаса ниж киналго разиял руго. Поэтическая тетрадь абураб жо, шигӀрабазул театралда гьадинаб гӀадат билълъун буго, поэзия бокьулел чагӀиги данделъун, жидеца тӀаса рищарал, жидее бокьулел, жидеда рекӀеда ханлъи гьабулел асар гьабулел шагӀирзабазул кучӀдул цӀалулел. Дир Хатиматилгун литератураялъул поэзиял тӀаса гӀемерал бицен гара-чӀвариял рукӀуна, бахӀсал рукӀуна, кӀалъаял рукӀуна. Дида лъаларо, алъиеги диеги Расул цӀикӀкӀун вокьула, гьес бищун цӀикӀкӀараб бакӀ ккола нижер творчествоялъулъ. Цо-цо махӀмудил классиказул хутӀарал гьанжесеб заманалъул шагӀирзаби цӀалула. Гьалъ гьаюраб къо бахчун букӀиналда бан дир хӀукму ккана гьалъие сайгъат гьабизе Муса МухӀаммадовасул, мунагьал чурав Муса МухӀаммадовас Фазуе хъвараб кечӀ букӀун буго, «Жакъа мун гьаюраб къо буго, гьудул» абураб. БукӀа абеха гьаб магӀарулазул рахъалъа Хатиматие кьолеб кечӀлъун. Жакъа мун гьаюраб къо буго, гьудул, цо къойищ букӀунеб багӀараб бакъул. Дуй сайигъаталъе битӀизе дида батӀияб щибниги гьечӀо батулеб. Зодицаги босун цӀва кьелаан дуй, цӀва гӀадин гвангъарай ятичӀеани. Ралъдал тӀиндеги ун жавгьар кьелаан, жавгьаргӀан камилай йикӀинчӀеани. Баркула гьаюраб къо, пикру камиллъайги, шигӀраби жеги цӀурарал пасихӀал магӀарулазе кьезе дуе сахлъи къуватги кьеги, Хатимат. Дагъистаналъул халкъияв артист МухӀаммадтӀамир Синдикъовасе. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. РакӀ-ракӀалъ баркула Хатиматида гьаюраб къо, сахлъи, рохел. Дица ахӀизе буго Расул ХӀамзатовасул рагӀабазда «Гьудуласде» абураб кагъат. Гьаниб дида кколеб буго гьав нилъер ГъазимухӀаммад ГъалбацӀов ракӀалде щвеялъе. Гьесие посвятить гьабун. Дица чӀегӀераб ракьулъ хъахӀаб жаназа лъуна. Жанив гьудулги тӀупун, гьесда тӀад къоно чӀвана. Къо лъикӀ къанщарал берал, къо лъикӀ шапараб лага, щобал тун бакъ тӀерхьана. Гъоркьияб дуйналалде къо лъикӀ къанщарал берал, къо лъикӀ шапараб лага, щобал тун бакъ тӀерхьана. Гъоркьияб дуйналалде щвана халатаб сордо, сапаралъ къай цадахъал къо арагӀан дагьлъана. Дунго, дунго хутӀана, дунго, дунго хутӀана, лъукъараб къункъара гӀадин, къукъаги рикӀкӀаде ун. Гьелда хадуб хал гьабун, Жакъа гьесул хабада чӀараб гъветӀ гӀурччин лъана. Гьелъ абуна гьаб гӀумру кинаго лъугӀуларин, кечӀги какги нухалги гьезие ахир гьечӀин. Гьелъ абуна гьаб гӀумру кинаго лъугӀуларин, кечӀги какги нухалги гьезие ахир гьечӀин. Хириял гьудулзаби, гьабсагӀат дие рагӀи кьезе бокьун буго Хатиматил кӀудияй яц, педагогикиял гӀелмабазул кандидат ХӀава МухӀаммадовалъе. Киналго ясал цере рачӀани батӀалда данделъи букӀиналъе. Так как в этом зале, наверное, есть представители другой национальности, поэтому мне будет легче говорить по-русски. Прежде всего хочется поблагодарить всех вас, друзей, коллег, вас, Магомед Ахмедович, за организацию такого красивого вечера. И так как мероприятие у нас посвящено конкретному событию, хочется прежде всего поздравить сестру с днём её рождения и пожелать ей не только творческого долголетия, но и здоровья, остаться всегда такой красивой. Я первый раз тебе сделаю, наверное, комплимент. Ты очень и очень красивый человек, о внешней красоте судить сможете сами. А что касается красоты в глубинном смысле этого слова, ну, наверное, об этом скажут и уже сказали её коллеги, друзья, все те, с кем Хатимат близко связана. Когда у великой Коко Шанель спросили, в чём заключается красота женщины, она ответила: «Возьмите с собой зеркало, всегда смотрите в зеркало, никогда не злитесь и не завидуйте. И когда вас постигнут эти чувства, посмотрите в зеркало, и вы обязательно увидите своё отражение не в таком хорошем свете, и вы обязательно поработаете над собой. Перестаньте злиться и завидовать». Это, наверное, Хатимат, о тебе сказала Коко Шанель. Что касается Хатимат, её творчества, её жизни, она, ну, во всём, что происходит с человеком, виноваты мы сами, говорят, и наша же заслуга. А в том, что ты вот такая у нас яркая, неповторимая, красивая на самом деле во всём глубинном смысле этого слова, заслуга прежде всего твоя. Ты создала прекрасную семью, воспитала прекрасных детей, сейчас воспитываешь прекрасных внуков. Во всём этом есть, конечно, твоя заслуга. Ты всегда была лидером, всегда шла вперёд, ни от кого ничего не ждала, никогда никого не упрекала. Поэтому, наверное, и вот эта вот яркая звезда сопровождает тебя, и ты идёшь в нужном, важном направлении для себя. Ну, а что касается семьи, у нас, уже сказали, большая дружная семья была. Ну, каждая семья — это, наверное, маленькое государство, где есть свои законы, свой кодекс чести, свой культ. Наверное, в нашей семье существовал культ образования, культ образованности. Поэтому с детского возраста мы помним, как мы учили стихи, стихи Расула Гамзатова, стихи Фазу Алиевой, читали Мусу Магомедова, Ахмедхана Абубакара. Мы помним друг другу, как мы наперегонки рассказывали стихи. За это нас поощряли не рублём, а простой человеческой похвалой. Родители были очень интеллигентные люди. Мама учительница, а папа 8 лет работал директором школы. Он был, наверное, всё-таки прежде всего педагог, но потом уже партийный работник. Он был главой администрации более 20 лет. Но всегда находил, и мама находила время, хотя семья большая, несмотря на занятость, Они всегда нами занимались. Я помню вот эту вот красивую мелодию, которую создавал отец с помощью постукивания пальцев и посвистывания, и как он нас собирал, мы танцевали под эту красивую мелодию. И вот это всё, вот все красивые, хорошие картины жизни сегодня пролетели перед глазами, особенно когда Хатимат рассказала стихотворение о матери. Я еле выдержала, и всё, что хотела хорошее сказать, может быть, и вылетело из головы. Поэтому, Хатимат, я тебе хочу пожелать дальнейшего процветания, творческих успехов, ещё больше любви, большего признания со стороны не только семьи, но и всех тех, кого ты любишь, кто тебя окружает. Ну и нам тоже, чтобы мы всегда чувствовали твоё тепло, твой оптимизм. Ты всегда улыбаешься. Ты никогда не умеешь даже злиться, а когда злишься, даже злишься красиво. Любви и процветания. РайтӀулев вуго Жанкенталъул лъеберал щуабилеб школалъул мугӀалим ПатӀимат Къураевасе. Хириял магӀарулал, гӀагарай ХатӀимат. Ленинкент посёлокалъул 35-абилеб гимназиялъул рахъалдасан, гьел нижер директор Шакар Межидовналъул рахъалдасан ракӀ-ракӀалъ баркула киназдаго, хасго ХатӀиматида жакъасеб гьаб гьайбатаб, берцинаб магӀарулазул тадбирги байрамги. Гьарула щулияб сахлъи, ХатӀимат, магӀарулазе киназего сахаватлъи, данде гъунки. Жакъа гьание ячӀине хӀадурлъулаго, ракӀалде ккун, кӀалъазе бокьун буго, загьир гьабуна, ургъулей йикӀана щибдай абила, киндай абилайин абун. Берцинал рагӀаби квешулаго абулаго, цо-цоял кӀочон, цо-цоял лъазарун гьедин ккана. РакӀалде ккун букӀана, гьание щвараб мехалда дирго рекӀелъ бугеб асарги, дирго рекӀелъ ХатӀиматиде бугеб рокьиги загьир гьабизе чвахун, рокъоб гӀадин бачӀинин абун, амма гьаниб бугеб кинабго тӀадегӀанаб борхалъиялъул гӀадамалги, поэзиялъулги, авар адабияталъулги мацӀги цӀарги лъалел киналго гӀадамалги рихьараб мехалда, цо ракӀалда букӀарабщинабги кӀочонги тана, букӀаниги кагътида хъван, цӀализе рес, изну кьунани, бокьун буго ХатӀиматие цо кӀиго рагӀи, дица хъварал рагӀаби цӀализе. Гьал рагӀаби хъвалагоги ракӀалде бачӀана цо бицен, нужедаги рагӀун батила, цо рокьи ккарав гӀолила вачӀаравила цо чиясухъе жиндир рокьул кечӀ хъвазе бокьун бугин, гьелъие щибин къваригӀунебин абун. Каламги пасихӀав, гьунарги бугев шагӀирас абурабила гьесда, рокьи кечӀ хъвазе кканани, яги керен бухӀараб рокьи ккезе букӀине кколин, яги чехь бухӀараб чӀагӀа букъезе кколин абун. ЧӀагӀаги гьабулев чи яги гьекъолев чиги гьанже гьечӀелъул, амма рагӀаби хъвазе тӀамуна ХатӀиматихъ ккараб гьалъул пагьмуялъухъги, гьалъул гьунаралъухъги ккараб рокьуцаги, гьалъул бугеб, гьалъухъ балагьун, гьалъие дирго рекӀелъ бугеб пикру гьабизе тӀамиялъе. ХатӀимат, дур гьаркьица асир гьаюн йиго дун, дур берцинаб каламалъ хверде йосун йиго дун, дур кучӀдузухъ гӀенеккун дида чӀалгӀен лъаларо, дандчӀван цадахъ кканани, цӀилъула дие дуниял. Хамиз къоялъухъ урхъун рукӀуна магӀарулал, магӀарул мацӀ, берцинаб мацӀ бицине хӀасраталда. БацӀцӀадаб магӀарул мацӀ, мухӀканаб авар калам, киназухъе дур кьола дуца щибаб анкьалда. ШагӀирасул кучӀдузе дуца гьайбатлъи кьола, гьесул пикру бичӀчӀизе дуца кумек гьабула. ГӀолилазе батулеб гӀакъилаб рагӀиги дур, хараби цӀакъ рохулеб гьуинаб каламги дур. ЦӀалдохъабазе мисал, мухӀканаб каламги дур, мугӀалимал кантӀизе камилаб кӀалъайги дур. Дагъистаналъул тарих, бахӀарзазул гьунарал рагьун рихьизаризе кӀудияб махщелги дур. Бице авар мацӀалда, цӀале рахьдал мацӀалда, рагӀизабе, Дагъистан, тӀолго дуниялалда. Сахлъи дуе щулияб, щваги мун мурадалде, мацӀги цӀарги берцинай, гьайбатай магӀарулай. Гьалда бихьулечӀо рагӀаби, цо ХатӀиматие гурелги, ракӀалде рачӀана. бокьана киназего, киналго магӀарулазеги цо кӀиго рагӀи абизе. Хириял магӀарулал, рачӀа гӀемер дандчӀвазе, бачӀунеб гьаб гӀелалъе мацӀги цӀарги цӀунизе, шагӀирзабазул кучӀдул хъвараб мацӀалъ цӀализе, кучӀдул хъвазе гьезулги гъира бижизабизе. Дица хъвазул цӀалила Мараш ГӀисаевасул рагӀаби. Кидаго гьимулел гьайбатли гӀадан, кунчӀи цӀцӀайин буго дур гьелберазулъ, рагӀаби хӀеренай магӀарул чӀужу, бакъул хинлъи буго дур каламалъулъ. Кидаго, лъидаго ццин бахъунищ дур, сабру релълъун кколин хӀуругӀиналда, рохел, аваданлъи, унго рекъонлъи, кӀиябго рукъалъе талихӀ кьеги. ЛъикӀулев вуго ГьоцӀалъ школалъул мугӀалим ПатӀимат ХӀамзатовалъ. ГъотӀол борхалъи борцунила гьелъул рагӀадалъухъ балагьун. ГӀадамасул борхалъи борцунила гьесул гӀамалалъухъ балагьун. ХатӀимат МухӀаммадова борхалъиялде яхана жиндирго гӀамалалъ, гӀаданлъиялъ, гӀадан хиралъиялъ, гӀамал берцинлъиялъ, магӀарулазде бугеб рокьиялъ. Дие бокьун буго жакъа ГьоцӀалъ росдал жамагӀаталъул гӀемерисезул рахъалдасан. ХатӀимат МухӀаммадова цо чанцӀулго щвана ГьоцӀалъе, дандчӀвана машгьурал гӀадамалгун. РакӀ-ракӀалъ баркизе гьелда жакъасеб юбилейги гьаб берцинаб байрам. Хун хадуб ракьалъе кьечӀогун рокьи, ракьалда вугесде кьун лъикӀин рокьи, индал хьвагӀичӀого гьудуласде квер, хьолбохъ вукӀаго кумекалъе кье. ХатӀимат, дуца берцин гьабуна магӀарул передачабида бачун, кинабниги магӀарул халкъалъухъе дуца щвезабуна нилъер киналниги хъвадарухъабаз, шагӀирзабаз хъванщинаб. Дуца кумек гьабуна авар мацӀалъул учительзабазе, гьеб дуца бачунеб передача буго гӀолеб гӀелалъе мактаб, школа, букӀинесебги, арабги, бачӀунебги дуца бихьизабулеб. ХатӀимат, дида ракӀалда буго, мунагьал чураяв ГъалбацӀов ГъазимухӀаммад нилъедаса ватӀалъараб мехалъ, гьев киназего камуна, ракӀал чӀунтана. Дида ракӀалде кколаан тӀокӀаб магӀарул передачаго букӀинадай гъодинан, гъосда гӀадин гъоб бачине кӀвеладайилан. Амма, ХатӀимат, дуца нижер магӀарул ракӀал чӀаголъизаруна. Дуда кӀвана машгьурал гӀадамазул лъикӀа-лъикӀал рагӀабиги, лъикӀа-лъикӀал гӀамалалги рихьизарун, гӀадамазул ракӀал хӀасрат гьаризе. Гьелдаса ниж цӀакъ рохаралги руго. Ялла, дуе жеги-жеги кьеги тавпикъ, киданиги, лъицаниги нилъер магӀаруллъи, магӀарул мацӀ букӀине гьечӀин, гьеб къваригӀун гьечӀилан абулев чи кканиги, мунги божуге гьелда. Малла Насруддиница абун буго, рекӀуналдаса лъелго лъикӀинан абулев чи ккани, гьелда божугейилан. ГӀанхил маринил гӀадин кӀал букъаниги тезе гьечӀо магӀарул мацӀалда гьабулеб калам. Баркала, сахлъи кьеги. Гьудулзаби, гьабсагӀаталъ нилъер рагӀизабула ГъалбацӀосул хабар. Нилъер киназего цадахъ лъимерги лъугӀун рагьана гьесул цӀалулеб школаги, цӀидасан цӀалулеб гьесул нилъер кӀударда ккалги. Ну, нилъер рокьи кватун бачӀуна кинабго. ШагӀирзаби хвезанчӀуна, хъвадарухъаби хвезанчӀуна, гъозе рокьул бицинеги, гъоричизеги. Гьединлъидал нилъее киназего бокьарас бокьахъе бикьизеги, бокьарас бокьахъе къотӀизеги бегьула, адабиятги гьабуруги, амма жиндирго сухъмахъги, жиндирго къисматги, жиндирго нухги бугев чи гьениб хутӀун. Гьедин чи лъун алалацӀ. Гьесул гьитӀинаб хабар. къватӀуларо. Къватӏула гамачӀ, къватӀула ракь, къватӀула гъветӀ, къватӀула кьури. Зани къватӀуларо. ГӀолихъанасе йокьун йиго бечедай яс. Гьев ясалъул росулъе гочунев вукӀун вуго. Унге, дир вас, дунги рехун тун, дир тӀокӀав чи гьечӀо. КӀиялго дида аскӀор рукӀа, – ян гьарун буго эбелалъ васасда. Ина, – ян абун буго ясалъ васасе гӀоло. Ина, – ян такрар гьабун буго васас. Хисуге, дир вас, дурго росу бечелъиялъухъ. Хисила, – ян абун буго ясалъ васасе гӀоло. Хисила, – ян такрар гьабун буго васас. Жиндирго йокьулелда цадахъ росуги эбелги тун ун вуго вас. Гьабилеб жо тӀагӀарай эбел, росдал рагӀалде щвезегӀан, хӀатӀил гӀицӀго екерун йиго гьесда хадуй. Лъабалго лъахъун руго васасул инсул хабада цере. Дурго инсул хоб гӀаги гурищ гьаниб бугеб, унге, хирияй, – илан гьарун буго эбелалъ. Ина, – ян абун буго ясалъ васасе гӀоло. Ина, – ян такрар гьабун буго васас. Хирияй, дуеги дур хъизаналъеги кида дун хваниги, хвезегӀан хъулухъги гьабила, рукӀа кӀиялго дида аскӀор, – илан гьарун буго эбелалъ квералги цере ритӀун. Накабазда чӀун гьаре, – ян абун буго ясалъ. Эбел васасухъ ялагьун йиго, ясги васасухъ ялагьун йиго. Дунго цохӀо тӀадюссине бокьун батичӀунани щай кӀалъаларев? – илан гьикъун буго ясалъ васасда. Накабазда чӀа, – ян абун буго васас эбелалда. Гьезухъ гӀенеккун, сородилеб букӀараб инсул хабада чӀвараб зани, эбелалъул накаби ракьалда тункарабго, квешаб гьаракьги бахъун къватӀун буго. Бакъулъги цӀадулъги гуро зани къватӀулеб. Гьанже гьечӀахӀизе рагӀи кьолеб буго МухӀаммад ХӀабиби КӀуялдаса. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулал. Баркала. Байрам. Мун гӀадал рукӀаги магӀарулазул ясал. Дудаса мисал босе лъайги хадур гӀолездаги. МацӀги, цӀарги, бацӀцӀалъиги цӀунизе. ЦӀунулел. Нахъе ругезул гьари буго, гьаниб лъикӀ рагӀулеб гьечӀила, гьаниб кӀодо кӀалъайин. Законал хъварал. Ай, далай, далай, дир гьанир мугӀрузе законал хъварал. ТӀахьал гӀасрабаца раккун рукӀинчӀо дир магӀарулазул хасиятазе. Хисизе рес гьечӀеб цӀар ахӀун чӀечӀо, росу щивниги чи захӀмат ун тани, хӀалхьи рахӀат хола тӀолаб росдай, рихьадал сапаралъ васуни мехалъ, росого бахъуна нухда регӀизе. дуда. Ай, далай, далай, росулъ бертин бугищ гьеб къоялъ дуда. Цониги тӀадухъ кӀуй бихьиларо, гьеб рохел цо буго гьал киназего. Киназего магӀу гӀахьалаб буго, росу чи хванани цониги рокъоб, гьеб сордоялъ канлъи букӀине гьечӀо, гьеб ками цо буго гьал киназего, киназего магӀу гӀахьалаб буго. Гьаниб гьанаги бичун чед босуларо. Ай, далай, далай, гьаниб гьанги бичун чед босуларо. Чи гьанив къварилъи бачӀиндал лъала, гьанир гӀолохъаби гӀенеккун чӀола. ЧӀахӀияца хабар бицунеб мехалъ, дир гьалдул мумузул законал къварал, тӀахьал тун ратичӀо дие цӀализе, амма законазул цӀар бахъарабго, нуж рихьула дида, дир магӀарулал. Цоцаца, цоцахъе бекун кьолеб чед. Ай, далай, далай, цоцаца цоцахъе бегьун унеб цӀа, бертаб тӀил гӀадин цоцахъе кьолеб, гьобол вачӀарабго цебе тӀамулеб, тӀанса гӀадин цебе рагьун лъолеб ракӀ, гьеле дир магӀарул гӀадатаб закон, хъвай-хъвагӀай гьабичӀел, амма щивасул бидулъе, рекӀелъе кӀал бариччараб. Абулесер фазалиус. Ладно. ТухӀфатил кечӀ рикӀкӀине вуго ПатӀиматица. Яцалъул кечӀ. Песня сестры. ГӀажаибал руго мугӀрул руччаби. Чан нухалъ гьарулел гьедин пикраби. Жал холеб мехалъги вац ваккичӀони, вугониги гӀилин, гӀодула берал. ГӀодоса рахъине рухӀ гьечӀониги, гьел тӀаде рачӀиндал рортула кванде, квераз муххинунги батула тӀагӀам, магӀу бакӀарунги балагьула лъим. Кьун ругоха мугӀруз гьединал дарсал, улбуз ясазухъе, наслабазухъе, хъизаналда ругел тӀолалго тӀагърал, тӀадегӀанал тӀокӀал руго гьезие. Гьеб дие хирияб дарсихъ гӀенеккун, гӀумруялъ йикӀина дунги, дир вацал, ругониги гӀолел нужеде ракӀгун, рогьина дицаги даимго сардал. Дир рукъалда тӀохлъун руго дие нуж, намусалъул къедлъун руго дие нуж, дир кӀазалъул къадру, къоязул хӀубал, талихӀал рокьулел рукӀа, рукӀа нуж. Амма нуж унтуге, дир ракӀ лъукъуге, лъукъун къотӀун бугин гьеб дир къисматалъ. Нужерги ургъелаз чӀунтизаюге, нилъер рукъ жегиги бугин гъуждузда. ЧӀаго йиго жакъа, метер лъаларо. Лъалеб жо цо буго, дие нуж рокьула. Дицаги цо къоялъ тела дуниял, нужго нужин унеб лъугӀила гӀумру, амма дир хъатинир ратила мугьал, магӀарул гӀертӀиниб батила магӀу. Хириял гьудулзаби, Гьав, ХатӀиматица гьабулеб ишалъул классиклъун йикӀанила абизе бегьула нилъер ПатӀимат Рамазанова. Радиоялда йикӀарай, нилъеда киназул гьаракьги лъалей, нилъеда киназул гьитӀинаб къоялъ нахъе гьелъул бицунеб магӀарул мацӀги, берциналъул гьаракьги. Гьей вабсагӀат залалде ячӀун, ХатӀиматил цӀар хӀалтӀарай, ХатӀиматил дарсал кьурай, лъун мугӀалимлъун йикӀарай. ПатӀимат Рамазановна гьатӀи. Къаси нужеда рорчӀамин абизги бегьиларо, гьанже лъан абулев вукӀаравдинан, рорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Гьале хадуб нужеда цее гӀемерал соназ нужее хабар бицарай, нужее кучӀдул ахӀизе, концертал кьезе, гьезие рагӀи кьезе. Кинаб божалъиха? Гьанчи халатаб щибили. И вот жакъа дун ячӀун йикӀана ХатӀиматида баркизе. ХатӀиматил гьаб поэзиялде бугеб рокьиги, цинги нилъерго шагӀирзаби риччаги, гьеб кинабго гьадинги бихьула, вот, тӀоцебе хӀалтӀизе рачӀараб мехалъ. Бугониги, гьай ячӀун йикӀана радиоялде, журналистикалде, гьалъие дарсал кьурал чагӀи руго гӀемерал соназ магӀарул радиоялда хӀалтӀарал. Мунагьал чураян абизе ккола гьанчи. ХӀажи Мамаев, ГъазимухӀамад ГъалбацӀов, гьединго цогидал гӀемерал соназ гъора хӀалтӀула. Но ХатӀимат ячӀараб мехалъ как раз вукӀана ХӀажи Мамаев редакторлъун. Дида ккола гъозул тарбияги, гъозул журналистикалде бугеб рокьиги, радиоялде, телевидениялде бугеб рокьиги, кинабго ХатӀиматица щакъи цӀцӀулеб кагътица гьабе цӀуна жиндиего. Молодец. Дун цӀакъ йохарайго, дун цӀакъ йохарайго, дуца гьарулел передачабаздаса балагьула дун гъозухъ. Гъодинал передачабаз, гьаб сагӀат магӀарул мацӀалда кьолел передачабаз аслияб бакӀ ккола гьаб заманалда магӀарул мацӀалда кьолеб кӀварги бихьун, нилъер газетазги, журналазги, киназго кӀвараб хӀаракат бахъулеб буго учительзабаз, учительзабазул планалги жоги газеталдаги рахъун кумек гьабулеб буго киназго малъизе. Амма гъозие кумек гьабизе кколел чагӀи цӀакъ дагьал руха. Жаль, гьечӀо тӀахьал лъималазе. ГьечӀо берцинан хъварал кучӀдул жал. КучӀдулцин дагьал хъвай руго гьанже шагӀирзабаз лъималазе. Жалар бецӀ. Гьанже жакъа ХатӀиматица телевидениялда гьарулел передачабазухъ балагьун, дида ккола передачаги гьечӀун бегьуларо, кӀудияб бакӀ ккола гъолъ гьабсагӀат, гьаб заманалда лъималаздаги, гьаб гӀолеб гӀелалдаги мацӀ малъиялъеги. Кинабго жоялъе. Гьелцинги кӀвар, гьалъ ракӀбацӀцӀадго гьабула кинабго жо. Гьалъул буго гьунар, гьалъул жиндирго хӀаракаталдалъун, жиндирго гъираялдалъун. ТӀамула гьалъ нилъги жиндихъго гӀенеккизеги, передачалъухъ балагьизеги. Гьа, передачалъухъ балагьун яхъараб мехалъ цо лъикӀаб асар лъугьуна харикӀей. Дида ккола гьедин кколеб батила цогидазеги. Гьанже жакъа битӀараб бицани, дие гьел чагӀиги камун руго. ГъазимухӀаммадги, ХӀажи Мамаевги, дудаса рохизе дие гъол дида аскӀов гьаниб къваригӀун букӀана. Щиб гьабилеб, Аллагьасул къадар гьединаб букӀана. Дица баркула дуда. Гьарула дуе сахлъи. Дица баркула дуда юбилей дур. Гьарула дуе щулияб сахлъиги, халатал соналги, гьабулеб хӀалтӀулъ икъбалги, дуе рокьула магӀарул кучӀдулги, дуе рокьула магӀарул мацӀ рокьула, дуе рокьула гӀадамалги, дуца гьабулеб передачаялдасан гьебги бихьула. Гьебги гъозухъги балагьун, гьанже бугеб гӀелалъаги гьаздасан мисал босила. гьадинал рукӀин бокьилан ракӀалде ккелин гъоздейилан. Дица рикӀкӀун гъун кӀудияй тарихи. Гьалъул бетӀергьанчи АхӀмадие дир букӀар бищун кӀудияб баркала кьезе. Щайин амха хъизан бугей чӀужугӀаданалъе гъол телевизионный передачаби гьариз кканха, цӀакъ захӀматаб жо гъоб буге, командировкабаз ине ккола цӀакъ гӀемер. Гьедин щиб жоялъеги рокъор лъималги ругони, бетӀергьанчиги вугони, бигьа хӀалтӀи букӀунаро гъоб. Гъосда мугъ чӀван, гъос квер чӀван, гъосул разилъи гьечӀого гьалда гъоб гьабиз кӀолароан. Дица гъосие кӀудияб баркала кьола. Сахлъи гъосие. Лъимал цӀазе руго. Жеги мацӀ лъалареб лъимаца гӀадин, дица цо батӀаго бутӀа-бутӀа ккун, щуруа, абуа, унгула дур цӀар, цин дагъан, цингиги Дагъистанилан, гьединан букӀуна дагьа-дагьаб ккун, квер къотӀунгутӀизе бахъулеб ханжар, ялъуни хӀасратаб кочӀое бакъан, рекъон ккезегӀанцин кӀутӀулеб жергъен. Дун дур цӀурмазда гъолеб цо цӀумур вуго, дур цӀар гъолеб куц каранда жаниб. ГьечӀо дие гьаракь гьадин бокьулеб, гьеб гьаракь къотӀани дун къаникь вуго. Дун дур цӀурмазда гъолеб цо цӀумлъун вуго, дур цӀар буго дие кӀиябго кваркьи, ворчун гьороде керенги рагьун. Гьев куркьбал къотӀани дун къаникь вуго. Нушалали лъазе, лъилали лъазе, лъазе гьабе, бабал, эбел-инсул мацӀ, миллатго гьечӀелъун хутӀунгутӀизе хвезе тоге, бабал, бищун лъикӀаб мацӀ. Щуго имамасул, устарзабазул, дунъя хӀаралъарав ХӀамзатовасул, кинидахъ ахӀараб кечӀ, магӀарул мацӀ, моцӀрохъ бицараб маргьа, рахьдал мацӀ, бице эбелалъул нилъерабго мацӀ, нужер дагӀбагицин берцинлъуйин гьелъ, рахьдал мацӀалъ дие кечӀ цӀалулелъул, нужер кӀутӀбигицин кӀарчанлъуйин гьелъ. Ва дир дагьалада, дир дагьалада, цин дун квана, дун кван бикьунаро, каламги хӀерен ХӀалиматида, хӀажат ун хутӀаги мун лъималазе. Ва дир дагьалада, дир дагьалада, дун гӀураризги Аллагь дудаса. Гьеле ПатӀимат, ПатӀиматил правда буго дов. Гьале нужее мисал, магӀарул лъималазда магӀарул культураги, магӀарул мацӀги лъазе лъараб мехалъ буго берцинлъиялъ. Нилъеда жакъа бищун нилъеца гьаниб борхулеб, ХӀатиматица жиндирго передачаялда кире борхулеб суал буго цо, нилъер мацӀалъул суал. МацӀ буго миллаталъул рухӀги яхӀги, мацӀ гьечӀони миллат букӀунаро. Миллаталъул борхалъилъун ккола мацӀ. МацӀалъул борхалъилъун ккола шагӀирзаби. Гьединлъидал гьезул кучӀдулги гьел киналго нилъеда цӀализе лъазе ккола. Цо хӀазур гьалалъе ратулев. Хочу всё-таки на русском сказать сначала, потому что тут у нас главный редактор РГВК, руководитель редакции вещания на национальных языках. Мы вас очень хорошо знаем, мы вас очень уважаем, мы вас очень любим. Я всё-таки, как пишущий человек, наверное, прихожу на работу, своим коллегам, редакторам журналов на языках говорю: «Вы не поверите, я смотрю каждую передачу на всех языках». Я включаю табасаранский, лезгинский, даргинский. Мне нравится это всё слушать. Мне даже понятен язык этих людей, потому что они мои, они близкие. Мы из одного Дагестана. Это всё-таки у нас, наверное, всё-таки корни одни. Поэтому мы вам очень благодарны за эти передачи, Елена Алиевна, что мы оживляем, что мы купаемся не только в языке родном, но и в многоязычии родного Дагестана. Поэтому я благодарна, я с удовольствием слушаю, мне очень бывает приятно смотреть и слушать ваши передачи. А как представитель аварского народа, ну, конечно, тянется к своему, и смотрю, и наш представитель, наша всё-таки внутренняя гордость бывает у каждого народа за своего представителя. Мы переживаем, волнуемся. Наш народ не переживает, не волнуется. Где-то нету ничего такого, чтобы говорили: «Вот, Хатимат, вот была бы по-другому чего-то там». Мы гордимся, что у нас есть такой ведущий. Потому что сегодня передача идёт не только по Дагестану, мы все знаем по сетям, везде и всюду. Нам приятно, что наш народ аварский представляет именно Хатимат Магомедова. Это красивая женщина. Я не буду говорить много, что здесь все мужчины говорили. Нам, конечно, всем приятно женщинам, вот эти положительные эмоции даёте. Раз уже это мероприятие идёт, теперь уже я перейду на свой родной, за то, что мероприятие, вот такое собрание очень баракатное. А баракатаб мажлис лъугьана, дир хирияб миллат. Щибаб мажлис, гьаниб жаниб гьабулеб батаниги, нижер союзный председатель АхӀмадос бачунеб. Доба Хатиматица гьабулеб батаниги, цоги бакӀалда гьабулеб батаниги, гьагъа мажлис ккола баракатаб мажлис. Гьаб бакӀалда жакъа, гьагъай гӀодов чӀуниги дун, гӀемерал мажлисазда щвел гӀадан йигониги, гьале дида аскӀов ккана Юсупбек Шахназаров, нужеда киназего лъалев режиссёр, цинги гӀумру кьуна телевидениелъе гьав чиясги. Гьале дова Юсуп Дадаев вихьулев дида. Гьале Патхулай жакъа тӀоцеве вихьана, аскӀов рагӀана. Цинги гьале Зайбудин, нилъер миллаталъул чӀухӀи, нилъер миллаталъул кьучӀал. ПатӀимат Рамазанова, йихьарищ нужеда жакъа дой? Долеха ПатӀимат Рамазанова нилъер кӀалъалеб буго МахӀачхъалаялъ абун, дун гьитӀинаб къоялъ дида рагӀараб гьаракь. Гьагъай гӀадан магӀарул мацӀалъул байрам букӀана авар театралда, дун йикӀана гъой цӀакъ возмущаться гьавулей, гьайгъай, ПатӀимат Рамазанова щай гьаниб ячинчӀила абун. КигӀан берцин букӀинарулел абун. ГӀумру халалъаги, ПатӀимат, дуе. Меседил гьаракь бугей. МагӀарулазул гьабсагӀаталда телевидениялдаса, радиоялдаса нижее хутӀараб хазина, нужер букӀараб цӀакъаб поколение, нужер букӀараб цӀакъаб наслу, нужеца таращинаб берцинлъи, нужеца малъаращинаб лъикӀаб тарбия, баркала, дарман, гӀумру халалъаги дур, гьаракь къунгеги дур, йилъинеги, кӀалъазеги, нижеда гъорлъ ячӀинеги кидаго таги уни Аллагь. Гьанже цо Хатиматил бициналда цебе, ой, гӀодов чӀараб ракӀалде щиб бачӀа дида ГӀабидат Минатуллаева. РакӀалде йигищ нужер ГӀабидат Минатуллаева? ГӀаббасил МухӀаммадги дунги цадахъ хӀалтӀулел рукӀана издательствоялда редактор гъовги, корректор дунги, гӀемерал рицунан гъодин ракӀ гъоржал нижеца. ГӀабидат Минатуллаева буго бачунеб, гӀухьбузухъе унел рукӀана алха, микрофоналги росун гӀухьбузухъе, ва ПатӀиматица бетӀергьан кколего. Дуре гӀухьби ругел бакӀазе, дуре гьанире, запись гьабизе радиоялъе. ГӀабидатица суал кьолел руго вехьасе. Гъов вехь вуго рагъдаги гӀахьаллъарав ветеран, дихъан, ну, тӀадвуссун хадув вехьлъун нахъеги хӀалтӀулев чи. ГӀабидатица экспромтом кьолел рукӀана гьелъ гъов суалал. ЛъикӀулев гъосда, кив вагъарав, кив щварав, МухӀаммад, мун, кив гӀунтӀун щварав? Ас бицунеб буго, Курская дугаялда гӀунтӀун щун буго. Гьагъада бакӀалда бадив немцагун вагъунги вуго, кьвагьунги буго, долги чӀван буго. Ахиралдаго ГӀабидат гъосие суал кьолеб, ва суал лъугӀунищ гъоркьун рукӀарги лъаларого. Айго, немцалги рихьуларатилха, МухӀаммад, дудай. Немцалги рихьуларатилха, МухӀаммад, дудай. Гьедин чагӀи магӀарулал. Суал лъугӀаралъул рагӀи камуларе. ЧӀахъаги нилъ. ХатӀимат, гьанже буго дур хӀакъ гьабизе дица. ГӀемер кӀалъала баркула дуда. Дуца гурищ, гьаб бакӀалда нилъеца МухӀаммадица абуна, ниж шагӀирзаби хвараралъ гури нужер ракӀалде щолечӀила. Гьединго гьабсагӀат дида ракӀалде щвана, рихьасе вукӀана Шагьрудин МухӀаммадов. Шагьрудинил кӀиго мух цӀалел щица нужее. Юбилеялъул бицунги нужеца руччабазда. Дидаги баркуги киданиги. ХатӀимат, дидаги юбилей баркуги, омаса дуца абуги анцӀила. БаркичӀого ина, ва жару аргасунал. О, гьанже цо Шагьрудинил калам бихьизе нужедаго. Щив бихьинчияс жиндирго чӀужуялда абизе дица дие бокьила нужеда. Шагьрудинил налчурасул букӀиго мух. Дур цӀияб хъахӀаб рас тӀатанщинахъе, тӀогьол махӀалъ цӀола дир гьаб сверухълъи. Росас бисацги, цогизги гьалбацӀ гъосул баракатаб байбихьи дуца гьоркьоб къватӀизе течӀо, гъолда абула букӀин кколеб хӀалда, ниж рохараб хӀалда, баркала. Лъималаздаса йохиги, арчӀаздаса йохиги. 70 соналъул сахлъиги жемун, босун гьаниб щварал гьалбацал, яцал дуе, дуца нух тӀад тараб 50 сон, 10 нухалъ баркун гьанир рачӀаги, баркала дуе. Хириял гьудулзаби, гьаб залда вуго лъикӀлъизе вокьулев, магӀарулазул Бала Насрудин гӀадинав кидаго вукӀарав нилъер хирияв Юсупбек Шахназаров. Гьанже Юсупбек Шахназаров, Юсупбек, гьесул гьазивал батла. Юсупбек кидаго вукӀана нижер гьудуллъунги, кидаго вукӀана нижеца дагьабги магӀнаги бугев. Ассаламу гӀалайкум, дир хириял магӀарулал. Балагьун вуго дун нуж киналго дир лъалчагӀи ругин ккола, особенно руччаби. Ох, руччаби, руччаби. Унго нужер гьайбатлъи. Дие жакъа бицизе бокьун буго. Гьай, Хатимат йиго нилъее Аллагьас кьурай гӀадинай гӀадан. Гьанже гӀемер кӀудияб баркала дица, катӀун бугониги цо кечӀги гьабила дуе, вообще. Цинги гьудулзаби, дие бокьун буго бицизе, гьалъ дир хӀакъалъулъ гьабуна передача, кӀиго къоялъул халалъи бугеб. КӀиго къоялъул халалъи буго, нужеца хӀисаб гьабеха, амма гьеб передачалъа хадуб таксилда рекӀараб мехалда таксистас абула, платить не надо. Платить не надо. Цо базаралда щвараб мехалдаги цоялъги абуна, мун лъалел жинда, дусан гӀарац босиларел жинцин абун. Гьедин кӀудияб баракат буго дуца гьабураб передачалдасан. Я Аллагь, дуе сахлъиги рохелги лъикӀабщинаб жо дуе гьарулеб буго. Дир хӀал квешлъула гьалъул гьаб берцинаб, дица гьалдаги абуна, унго-унго литературный нилъер магӀарул мацӀ гьалъ гӀадин бицулев чи дида жеги данде чӀвачӀо. Гьал нилъер гӀемерал поэтазул курччал рекӀехъе рикӀкӀула гьалъ. Гьебги белая зависть абула гӀурус мацӀалда, белой завистью завидую тебе, дун артист вугониги, заслуженный вугониги, дихъа бажаруларо дудасан гӀадин берцинго гьеб рикӀкӀизеги, гьел лъазабизеги. КӀудияб баркала дуе. Сахлъиги. Дие гьаризе бокьун буго дуе щугьатаб сахлъи, рохел, талихӀ, кинабго лъикӀабщинаб жо нилъер ралъад КаспиялдагӀанги гӀемерлъиги дуе. Дица дуе тӀад кьолеб буго жеги гъунисазул 100 сон, жеги хадубги мун йикӀизе йиго жеги гӀемерал-гӀемерал соназда чӀаго щайгурелъул дуца гьарурал передачаби, гьел руго дуца толел дуего памятник. Сахлъи, рохел, талихӀ, лъикӀабщинаб жо. ГьабсагӀат дир рагӀи бокьун буго Дагъистаналъул халкъияв шагӀир Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасе. Къаси абалда дида гӀемерав гьудул-гьалмагъ вихьана, лъалчиги ратана, гӀемерал арал-хварал гӀалъалел гӀадамалги ракӀалде щвезаруна, чӀаго Юсупбеги цеве вахъун вачӀана. ТӀоцебесеб передачаги хӀакъалъулъ Юсупбегица гьабун букӀана. Нушаб мехалда хӀалтӀулеб замана. ЛъикӀаб передача букӀана. Гьесие ракӀ-ракӀалъ гьанжеги доб мехалъ кьун бараб баркала гуреб, гьанжеги баркала кьезе бокьун буго дуе. Мун вихьараб мехалъ рекӀел кӀудияб рохел бачӀана, добго гӀолохъанлъигун, добго чӀаголъигун, добго гьайбатаб магӀнаяб рагӀигун мун ватилалдаса. ХӀатимат, дуца балеб буго 70 сон, цо дица 45 сон бараб гьалцо поэтас абун букӀана, 45 сон дуца гурони баларищина. 50 сон гьеб гӀемераб жо гуро гӀумруялъул. Гьеб 50 сон буго гьеб лъимерлъиялдаса гӀолохъанлъиялде тӀамулеб гали. Дулъ жакъа гьанив вугевщинав чияс аберцин гьайбатал рагӀаби абуна. Гьел рагӀаби руго дуй нахъе гъасилъ лъураб хазина, дуй гуреб магӀарулазе, хадуб гӀолеб гӀелалъе. Дуца гьабулеб буго кӀудияб хӀалтӀи буго, магӀарул мацӀ, дица цоцазда гьалеб передача гьабураб вечералда абун букӀана, магӀарул мацӀ учительзабаца школалда малъул лъималазда лъаларо. МагӀарул мацӀ нилъеца эбел-инсуца рокъоб букӀин кколеб тӀад гьитӀинаб къоялъ нахъе нилъеца нилъер лъималазда малъичӀони, магӀарул мацӀ учителас малъун, школалда малъун гьеб босуларо. МагӀарул мацӀалъул дуца кьолел дарсал руго, учительзабаца школалда цо сагӀатид кьолел ратани, дуца цо анкьи жан цо кьураб, анкьи жан дуца кьураб передачаялъ, гьеб тӀубараб тӀаде анкь щвезегӀан, кинав чиясул рекӀелъги, чорхолъги, ботӀролъги босараб передача букӀуна, магӀарул мацӀ букӀуна. МагӀарул мацӀ гуро гъоб бугеб, магӀарулазул лъикӀлъиги, магӀарулазул сахаватлъиги, магӀарулазул гьунарги, магӀарулазул тӀоглъиги, магӀарулазул районазул бугеб бечелъиги кинабго жо дуца дур передачаялъ къватӀибе кьола. Дие жакъа абизе бокьун буго, тайги мун Аллагьас дуе рекӀее бокьухъе. Тайги Аллагьас дур лъималги, дур хъизан-рукъги кидаго рохалида, аваданлъиялда. Биччанте дур рокъоб кидаго букӀине лъималазул гӀолиги, гьудул-гьалмагъзабазул рохелги. Биччанте кидаго дур мадугьалихъан къватӀахъун къварилъи рикӀкӀадасан ине къварилъиги, дуе бокьулареб пикрабиги, дуе бокьулареб бачӀунебщинаб хабарги дагьаб рикӀкӀадасан ине кидаго дур рокъоб букӀинте талихӀ, рохел, аваданлъи. Кьеги дуе сахлъиги рохелги. Залма Батирова, жакъа Дагъистан халкъе шагӀир гьаниб ятин ккола, гьенеккизинха Залма Батирова кучӀдухъ. Ярагъищ борччинеб, чуйищ кьолеб, нилъецаго чӀвалеб гьаб мацӀ цӀунизе? Авлахъазде рахъун ахӀейищ балеб, яхӀ-миллат цоялъ борчӀизабизе? Кьурабазда бикӀун тарих тараб мацӀ цӀунизе кӀоларев магӀарулавищ? Гьелъул гӀажаибаб гьацӀулаб чвахи чияр мацӀалъухъищ хисизе бугеб? Щуго рагӀулъ 10 гъалатӀги гьабун, гӀурусалъ кӀалъала мун лъимералда. КӀудияв Пушкинил гьеб берцинаб мацӀ гьединан бицине беццараб гьечӀо. Дурабго бицине лъаларев дуца, дурго гуреб мацӀги кинан бицунеб? Гьеб битӀун бицунел, берцинго лъалел авар мацӀ къваричӀин гаргадуларо. Гьеб дуца бицунеб хабар рагӀани, МахӀмудги ХӀамзатги хабалъ сверила. КӀалъала Расулил зани нужеда рижараб ракьалъе унти тогейин. Хечлъун керемалда тункула ургъел, авар миллаталъул мацӀ билун инин, умумуца тарал лъикӀал гӀадатал лъималахъе щвечӀел щущан тӀагӀинин. Гьаб гӀинкъаб, ццидалаб заманаялда занал умумузул кӀочене телин, умумуз заназда хъван тарал цӀарал цӀализе лъачӀого гӀодилел телин. Чияр мацӀалъ хабал рагӀалдаги чӀун, цо дугӀа гӀадинаб жо гьабун тезин, гӀодизе хабада заниги гьабун, мацӀ лъаларел лъимал рокъоре инин. Гьадинаб хӀакъикъат къваригӀунищ мун, рахьдал мацӀ къваричӀин кӀалъалел ругел? Гьеб хӀажат гьечӀилан гаргазе ккани, эмен лъаларезул наслабийищ нуж? Улбул щалан лъалел, умумул лъалел, бихьиназ бицунеб хабар гуро гьаб, лъаниги кӀалъалев мун ватанани, тела дуца унти дур наслабазе. Ракьул гӀерикъ цӀунун, лъел къатӀра цӀунун, рагъана умумул гӀемерал соназ. Динги мацӀги гъасда цӀунун хутӀизе, гьез гӀодобе тӀураб би щай кӀочонеб? Рахъун бераздаса цӀоробералгун, цӀале миллаталъул тарих васазе, цӀуне мацӀ, цӀуне цӀар, цӀорорал иццал, нилъер наслабазе ирслъун хутӀизе. Залму Батирова. Хириял гьудулзаби, ХатӀиматил передача ва гьадин нилъер буго литературный журнал «Гьудуллъи», гьелъул редактор Патахов, гьесул квер цӀализе буго гьабсагӀат МухӀаммад Патаховасул, квер цӀализе буго ХатӀиматица. РагӀи лъугӀаралъуб магӀу баккила, лъикӀлъи камуралъуб квешлъи хутӀила. БитӀараб тӀилалъул рагӀад гьетӀани, ГьетӀараб тӀибица тӀокӀлъи босила. Гьеб бакъанги бачун унеб буго гӀор, гӀатӀилъуде гъобе, ралъдалъ жубазе. ГӀенеккун вуго дун рагӀалдаги чӀун, рагӀун гӀорцӀулареб насихӀат бичӀчӀун. Лъаларо, гьаб бакъан жакъа дие гӀадин, гӀоралъ чалгӀелалъе бачарабали, гӀасрабаз ругьунаб нух ккун унаго, наслаби кигӀан гьалъ регӀаралали. ГӀадан вихьун лъараб гӀакъилаб калам, лъадал мацӀалъ буго дие щурулеб, гӀумруялъ малъараб гӀакъилаб пикру кочӀол калималъун буго бачӀунеб. Лъезе цӀар лъаларел нилъер къоязул къисмат бихьулареб гӀумруги бакӀлъун, гӀурулгун бакъанги рекъезе гьабун, гьаб сарин дицаго буго ахӀулеб. РагӀи лъугӀаралъуб магӀу баккила, лъикӀлъи камуралъуб квешлъи хутӀила, битӀараб тӀилалъул рагӀад гьетӀани, гьетӀараб тӀибица тӀокӀлъи босила. Ругъелде школалъул директор МухӀаммад Тагивов. Дие цо гьабгощинаб дидаса цебе гьабаалда кӀалъаралги, гьабаалда гьайбатго, берцинго, лъикӀго бицараб махалъги, гьебго жо такрар гьабизе ккелин абун кколаро дида ракӀалда. ТӀоцебесеб иргаялда нужер-нужер къавулъе, нужер-нужер бакӀалде, нужер-нужер росабалъего гӀадин, гьай гьайбатай магӀарул инсан щвана къелеги. Гьалъ гьеб бакӀалда гӀажаибаб лъикӀаб лъалкӀ тана. Дида лъалеб букӀинчӀо гьалъул юбилей букӀин. Гьеб тан хадусла дица ахӀараб махалъ эхеде. Гьадин ккун бугин абун дир рокъоса тӀоцебе хизанда абуна, щиб гъосул дагьаб хӀинкъула. Руччабаз хӀинкъулареб бихьидал гьел рукӀунаро, хӀинкъула. ХӀинкъуларин абураб бищун дал хӀинкъула. Цинги гъолъги, дирго коллективалъги абуна, гьарулеб буго Хатиматида. Гьаб тӀаде бачӀараб кӀалбиччан къо лъугӀун хадусала июналъул нижеца абураб махалъ, кигӀан дуе захӀмалъаниги, мунги АхӀмадги нижехъе къеле рачӀайилан. Иншаллагьу рахӀман, Аллагьас хъван батайилин абуна гьалъ, гьеб ккола гьалъул кьураб рагӀи. Иншаллагьу рахӀман, Аллагьас хъванги батайги. Хадубги дуеги, дур наслуялъеги, дур рукъалъеги кидаго дов къаралаз нижер мадугьалзабаз гьочосез абураб къайдалъ рукъ буцӀцӀун хутӀайги. Сахлъиги рохелги кьеги дуе, дун вукӀана дур яс унеб берталъ гьалабалда ругел нижер гьидалъа бихьулищ цо берцинго, цо формаги жоги кидаго цӀунун бугеб. Гьедин цӀунула Шамил районалда нилъерго мацӀги цӀарги и так далее кинабго жо. Цинги дида лъала, кинаб дур къиматги, кинаб дур къадруги болъихъ бугебали. Дида бихьана гьеб, гьебго къагӀидаялъ буго дур къиматги, къадруги, къелебги, Шамил районалдаги, Дагъистаналдаги гьедин хутӀаги мун, сахлъиги рохелги талихӀги кьеги дуе. Баркала. ТӀилиб школалъул. Ассаламу гӀалайкум, рацоял, хӀурматиял, хӀурматиял Хатимат. Жакъа дида гьанир ракӀалде щолеб буго, 30 соналъ цебе ниж университеталда цадахъ цӀалулел рукӀана. Тарихалъул факультеталъул къимат дица хӀаракат бахъизаб букӀана борхизабизе, студенческая бетӀунаб ислам букӀунаан гьеб мехалъ. Филология факультеталъул цинги цебетӀезабизе лъи хӀаракат бахъунаан Хатиматица. Гьеб мехалъ цинги букӀана гьелъул жеда бихьулеб лъикӀаб махщел бихьулаан. Гьениб гьелъ кучӀдул ахӀулаан. Гьанже гьеб заман ана, гьеб заманалдаса нахъе дида бихьулеб буго, гьалде балагьараб мехалъ, щибгӀаги гьалъул хиспас гьечӀо, хиспасе батаниги, лъикӀаб рахъалдехун ун, цинги нижер лъугье росулъеги щвана, гьидалъеги щвезеги щун, съёмочная группа бачӀун букӀана нижер лъубе. Дир рокъойги щвана, гьале дир хъизан Хадижатги йиго гьаниб жаниб, гьале нижер сон букӀана педсовет, гьеб педсоветалда нижеца бицунеб букӀана кигӀан нилъее кӀвар бугеб гьеб магӀарул мацӀалъул, кин лъебе магӀарухъ цинги дагьа-дагьккун лъимал гӀурусбазда кӀалъан гьезеб кӀочен толеб бугебали, гьебги нилъеца биччазе кколарин, гьеб нилъеца цӀунизеги кколин абун, нижеца жеги бицунеги букӀана, гьаниб Хатимат, хамис къоялъ ниж цин уна хабадаги инеги ун. Гьениб хабадаса рачӀараб мехалъ ниж данде балагьун рукӀуна гьаб передачаялъухъ. Цинги нижго нижерго хъизанги балагьула, росу жамагӀатги гьеб телевизоралда цере цинги ниж гӀодор чӀун рукӀуна. ХӀакъикъаталда, Хатиматица гьабулеб хӀалтӀи гьеб кӀудияб хӀалтӀи гьечӀищха, нилъер магӀарул мацӀ, мацӀ гьечӀони миллат гьечӀин абураб жо гьеб цӀакъ битӀараб буго. Цинги нижецаги гьеб кӀудиял нилъ рахъ дарсалги кьун жакъа, къадарас нахъе рачӀанха нилъ расан гьенир щвара байбихьилда гьанире ниж щвана, гьанир дир пайда щибхин абун ккун буго, нилъеца Аллагьасул къадаралде щварав Ибрагьим Халилги, цинги гьев цо вукӀана, гьевги гьаниве щверанха. Бугониги нижеца бажараб къайдалъ гьанир рачӀун, цинги дуда нижеца юбилей баркулеб буго. Дуе лъикӀаб сахлъи кьеги, дур лъималазе, лъималазулги лъималазе, дуе творчествоялъе лъикӀаб нухги битӀаги. Жакъа гьаниб лъикӀал кучӀдулги ахӀана, лъикӀал кучӀдулги рикӀкӀана, лъикӀал рагӀабги абуна, бугониги цо жо камуна гьаниб, гьаниб цо кьурда гьабичӀо цогӀаги. Гьале нижер ясалзеги гьидере кьурде, рекӀелги ретӀун гьанир рачӀун руго, цо гьитӀинаб, цинги гьидере кьурде гьабизеги бокьун буго нижер гьаниб сценалда. Нижеца дуда баркулеб буго, гьаб бугониги, цо гьитӀинаб кьурдулги къабул гьабеха. Гьаб векалъул тарих хадуб магӀарухъ, Хундахъе тӀадаги цӀалулеб мехалъ, дир цӀар киб букӀинеб чӀваралъ-чӀваралъиц, я хабар лъарачӀого бутӀагӀаразулъ ис, гьелъул ургъел гьечӀо. ГьабсагӀаталда дир пикраби руго мугӀрул халкъалъул. ЦохӀо рохел буго дида гьеб лъала, мун даим хутӀизе буго Дагъистан. ЧӀваразулъги гуро, хваразулъги гуро, я хабар лъачӀого тӀагӀаралъ гуро, тӀамурги тӀагъурги магӀидаб иман, мун бихьула дида даим чӀагояб. Доб Петербургалда паша тӀуркӀараб, гьундулъ буцала гъоркь шагьал цӀорораб, магӀарулас жакъа жиндирго тӀохда, аргъикьаги бахъун дала хъалияб. ТӀадал нуразулгун, дун гӀуразулгун, гӀумруялъ цолъичӀел къоял дир гьечӀо. Гьадал къункъабазул рахсица дун, нух батӀияб зудихъ дица гьабичӀо. Гьал дир орденалги, дир медалалги, дица дир мугӀрузул каранда рала. Дир щибго къваричӀо гӀагараб тӀалъи, дуца лъураб тӀагъур буго дир тӀад. Гьобол хицӀуларо тӀад магӀарулас, тӀадегӀанаб улка кинаб. Хириял гьудулзаби, гьабсагӀат дица Хатиматие рагӀи кьолеб буго. Нилъее бицараб бокьана, ай жиги бокьана, алъи нилъер кӀалъан нилъее лъаларо, балагьин гьанже щай абулел. Дие бокьун буго киназего ракӀ-ракӀалъулаб кӀудияб баркала загьир гьабизе нужее. Баркала, рикӀкӀадаса рачӀарал гьалбадерин. ТӀоцебеги абуна, гьанирго ругезги батӀалъи гьечӀо, жакъа гьаниб гӀахьаллъи гьабурал щиназе киназего баркала кӀудияб. МухӀаммад АхӀмадовасе кӀудияб баркала берцинаб гьаб шигӀрабазул байрамалъухъ. Киназего баркала кьезе бокьун буго гьал хӀалтӀухъабазе, гьал операторазе. Цоги щибха абилеб? Аллагьас кидаго рохалилъ гурони дандечӀвазаб хъван батугеги нилъ. Спасибо всем. Огромное спасибо. Хириял рузаби, къаси гьаб дансвериялда, гӀемерал нилъер свериялда киналниги гӀан магӀарул шагӀирзабазул цӀалисан, гьеб кутӀун цӀалун. Гьеб ккола нилъеда нилъер шагӀирзаби, нилъер аралги, жакъасебги шагӀирзаби рекӀелъ рукӀин нилъер цоги кӀудияб мисал. Гьелъие кӀудияб квербакъи гьабулеб буго Хатиматицаги гьелъул магӀарул мацӀ бугеб передачаялъ. Нилъер гьаб передачаялда кӀвар жо гуро жакъа бугеб. Нилъер буго жакъа Хатиматица нилъ данде гьарун буго магӀарул васда гӀадин, магӀарул росулъ гӀадин, магӀарул ракьалда гӀадин, магӀарул хъизаналда гӀадин. Нилъее ахирзаман цӀакъ гӀолеб гьечӀо цо цадахъ рукӀин. Цо васдаса хинлъиги босун, цо васдаса цӀаги босун, цо васда хьагги гьабун, цо хьагире хинкӀалги гьарун, нилъерго миллаталъул, нилъерго халкъалъул, нилъерго мацӀалъул, нилъерго ракьалъул, нилъерго рокьул, нилъерго къисматалъул, нилъерго мугӀрузул, нилъерго магӀарулазул хабарги бицун, берцинаб гӀумруялда рукӀине. Нилъ цоцаздаса тӀолел руго. Гьед гьадинал дандеруссиназ нилъеда ракӀалде щвезабула, нилъ цо миллаталъул кӀалбазарижал тӀугьдул рукӀин, гъутӀби рукӀин. Нилъер киналго иццал цолъулел, цолъун лъугьунел гӀорзул гӀорал рукӀин. Гьел гӀорал гьаралъа тӀара гӀадин ккунин тӀанчӀого, лъугьун магӀарухъ ругел иццал цӀунун, магӀарухъ ругел лъаралги цӀунун, гьезул бацӀцӀалъиги цӀунун, гьезул гӀамалги цӀунун, хасиятги цӀунун, гьенир рукӀине кколелъи. Гьанже дандеруссиназе нилъее цоги нухалъ дарс кьола нилъ кӀудияб халкъалъул гӀадамал рукӀин. Нилъер гӀадинаб тарихги, нилъер гӀадинаб унго-унгояб, бокьараб кӀудияб хӀукуматалъул жахӀда кколеб кӀодолъиги бугел миллатал гӀемерал гьечӀо. Гьединлъидал магӀарулаз кидаго щудурго пикру гьабизе ккола. МагӀарулаз кидаго щудурго гӀумру, щудурго хасият цӀунизе ккола. МагӀарулаз жидерго мацӀ цӀунизе ккола, магӀарулаз жидерго цӀар цӀунизе ккола. Гьеб цӀунулел гьечӀони, нилъ хутӀуларо. Гьаниб гьаб хабар бицун гуреб, цо дица кечӀ хъвалелъул. Гьаниб гьав цо дирго гьудулзабазул, арал гьудулзабазул хӀакъалъулъ хъвараб цо кечӀ цӀализе дица. Дир хьолбохъ рукӀарал гьудулзабаца гьаб дуниял тана. Дунго хутӀана. ХутӀана кьурабалъ бижараб гъветӀлъун. ХутӀана ганчӀида тӀиараб тӀегьлъун. РикӀкӀада рихьула гӀазулал мугӀрул. МугӀрузул тӀугьазда гӀазул тӀагърал. ТӀадегӀанав Аллагь валагьун вуго. Гьанже дир кӀехги пикрабазухъги. Вахъунаро гьалилъ, рагьула горду, гордухъ чӀичӀидула хӀикматал хӀанчӀи. ХӀамзатил Расулил гьаракь рагӀула, магӀарулал ругин лъикӀал гӀадамал. Дир рекӀелъ хъудулеб буго къарал гӀор, ГӀумар-хӀажиясул гӀумрудул айгъир. Хираялда гьесие цӀаларал кучӀдузул ракӀалде щвезул цӀад базабула. Дир лъагӀелал руго лъагӀелухъ хутӀун, лъана гьениб вацлъи ГӀаббасиласул, инсул тӀалъиялъул ахикь вукъараб ахирисеб гьудул гьев вукӀана дир. КочӀол кӀудияй яц, гьудуллъидул ицц, берцинаб маргьудул хӀинчӀадай фазу. Замана анагӀан гӀагарде щола, гӀакару мегӀер лъугьараб ккола. Ана гьудулзаби, гьанир хутӀана гьезул жаваб кьезе цого-цо кучӀдул. Дунго хутӀаниги, гьелгун вуго дун. Дуниял таниги, чӀаго руго гьел. Киназего баркала, сахлъи кьеги, рохел кьеги, кидаго гьадин данделъизеги, цадахъ рукӀинеги, гьанже цадахъ цо сурат бахъизеги кино гьале.